ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 51 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Zone 2 sa DWFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes. Thank God it's Friday, Nobyembre 15 tuig 2024 kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 40 dias na lang kag Pasko na. Sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Hibaloon naton ang pinakauli sining update, may kantanan sa sining bomb scare. Dira iya sa may Iloilo Science and Technology University. So far, na patod sang mga opisyales dira nga wala gid man sang bomba kag purely nga pagpamahog kag pagpamuhag gid lamang ginhimo sang natungdan. Sa dugang pa nga mga balita, Tigbawan Municipal Police Station, ginaimbestigaran na kung sino ang nagpalaptas ang karatulan na tuhoy kay Giovanni Triste sa mga dalan sang Tigbawan, Masapuan. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon, road closure ipatuman sa Kalye Real subong hapon para sa Christmas night market. 44 nga CityNet ukon ika 44 nga CityNet executive meeting hiwaton sa syudad sa Iloilo sa masunod nga semana. Masobra isa kagatos ka alkalde sa nagkalain-lain nga pungsod magatambong sa nasambit nga pagsinapol. Labing una nga Western Visayas Transport Summit updan sa mga senador subong adlaw sa Iloilo. Muni madalagkuhan ang mga balita, issues kay impormasyon na may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa auto. Oy, atensyon sa aton siniya nga mga kabumbo bala nga mga nagkadalaog sa nakaligad sini naton iyang promo sa Bombo Radio, no? Kung sa diin naman aring latest update baga panigayon kita karon sa awarding, no? Ang awarding naton para sa swerte sa palengke sa Bombo Radio kag Star FM sa aton siniya nga mga kauturan kag mga kabombo i-award na. Sa Lunes kadlaw, Nobyembre 17, subong tuig ang nadagan nga cash prizes sa mga grand winners sa Suwerte sa Palengke 2024. Promo nga ginhiwat sa dong Setyembre 14. Hiwato ng awarding simultaneous nationwide sa tanan nga areas nga may Bombo Radio kag Star FM stations. Diri sa syudad sa Iloilo, ang mga tagdaog amo sanday mauna kita sa guaranteed prize winners na nga magabaton sa 30, 15 kag 10 mil pesos. Una kita sa third prize. Now, napulo kalibo. Now, sa aton sinima kabombo amo si Rizal Roldan sa barangay Buntatala, Haro. Rizal Roldan sa barangay Buntatala, distrito sang Haro. Magabato naman sang 15 mil pesos si Maulin Santiago sang barangay North Baluarte, Molo, syudad sang Iloilo. Kag ang aton sining first prize winner, magabato naman sang 30 mil pesos si Maria Teresita Abria sa barangay Rizal, Palapala 2, City proper. Subong man, magabaton sa consolation prize ang mga masunod sining tagdaog. Maria Jeji Calcenia sa barangay Santo Niño, San Miguel, Iloilo. Enrique Albert Pineda Jr. sa barangay Monica City proper, kag Maria Pastolero sa barangay Inangayan, Santa Barbara, Iloilo. Ini nga mga consolation prize winners ang mga baton sang tag 5,000 pesos nga cash kada isa. Sa mga winners,
magpadulong sa Bombo Radio Iloilo sa Lunes las 9 kag magdala sang duha ka valid ID nga naka-photocopy na o kung naka-Xerox no sa pag-claim sang inyo sini nga premyo. Dani sa aton sini nga mga kabombo, humalin sadto tubtob subong ang mga papromo sa Bombo Radio. Wala iya sang bugos, hindi bugos. Why sa may gina-scam, why kami sa may ginataugan nga, oy, nagdaog ka, pero ang premyo mo sa dason pa nga simana, ang premyo mo kung si former President Rodrigo Duterte, hulata lang until kingdom come. Why na diya sa Bombo? Ang premyo iya nagatupa kag tupa kag ginasulod sa bulsa sa mga winner kay pagbato nila sulod nila yun sila sini nga bulsa. Amo man sina mga kabombo sa 1-2 panalo part 24 promo sa aton sini nga mga kasimaryo. Atensyon sa mga nagapanguma dira, atensyon sa mga nagapanguma dira, kay may ara man kita iya pwede makamo makabakal sa nga inyo sini nga mga farm inputs bala katulad sang mga herbicides, insecticides, fungicides para iya sa inyo sini nga mga kinanglanon sa pagpanguma. Tiina ginadala sa inyo sang Syngenta Crop Protection. No, Syngenta Crop Protection. Isa lamang ka sticker label no sang mga masunod sini nga produkto pwede ninyo magamit Armore no, ang Armore 300 EC isa ka fungicide, ang Chess 50 or 50 WG isa man ini ka insecticide, Simbush 5 EC insecticide ini siya, Karate 2.5 EC insecticide, Sofit 300 EC herbicide, Vertago 40 WG insecticide o kon Repivox 60 OD isa ka herbicide. Nabalaan ginaton nga kinanglanon gini sa aton siniya nga mga mangunguma. Gani banwa kung nagagamit ikaw sang produkto sang Syngenta Crop Protection, amo sini ang mga produkto nga pwede nimo makuha ang sticker label kag isulod sa sobre, pwede na nga mangin proof of purchase. Utangan mo dira sang imo siniya nga pangalan, address, cellphone number, edad, pirmahan, ibutang ang title sa nga promo 1-2 Panalo Part 24 sa nga Bombo Radio kag Star FM. I-address inagilayon sa DYFM, care of DYFM Bombo Radio Iloilo, Mapa Street, Syudad sa Iloilo. Hulong mo sa mga drop box sa center sa mga kabanuhanan o kun diri mismo sa broadcast center dira sa idalom sa ground floor sang Bombo Radio Iloilo. Sa ground floor sa Sky City Tower nga nahamtang sa Dalan Mapa. Ang detalye sa mga nagapauna kag dalakuan ng mga balita inyo bantayan pagbalikta aton sini nga pagkatalakayon sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohan ay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo, kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery sa Inaw, Kabataan Peninsula. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ang Biyernes, Nobyembre 15, taong 2024, 40 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, sa weather update mamaya ang bagyong Pepito ganap na pong isang typhoon at nagbabanta sa malaking bahagi ng ating bansa. Ang dating Super Typhoon Ophel naman, patuloy na po ang paglayo sa kalupaan ng Pilipinas. Samantala, 8 rehiyon sa bansa nagsimula na sa preemptive evacuation. Panic buying na itala naman sa ilang grocery store at supermarket sa Bicol bago tumama ang bagyong Pipito.
Ang Bicol Region, Central Visayas at Eastern Visayas posible pong ulanin sa loob ng 3 magkakasunod na araw. Storm surge itinaas naman sa mga karagatang sakop ng Region 5 at Region 8. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. naman pinangunahan ang change of command sa Philippine Navy. Ang Rear Admiral na si Jose Maria Ambrosio naman abay itinalagang bagong Navy Chief. Abangan din sa ating provincial report mamaya. Coast Guard District Northeastern Luzon nag-request na po ng karagdagang puwersa bilang paghahanda sa banta ng Bagyong Pepito. Ang Bicol Region sinimulan na rin ang pagpapalikas. Sa ating balita sa ibayong dagat, si Kim Jong-un pinag-utos ang mass production ng suicide drone sa North Korea. At sa sports balita, abangan humamaya Western Conference Finals defending champion na Dallas Mavericks nahihirapang patumbahin ng kulalat na Utah Jazz. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bago pa man ang inasahang pagtama ng Bagyong Pepito sa malaking bahagi ng ating bansa, ipinag-utos na ng Office of Civil Defense sa maaga pong pagpapalikas o paglikas sa mga residente mula sa mga lugar na maaari pong maapektuhan o daanan ng naturang bagyo. Ayon kay Office of Civil Defense Operations Service Director Cesar Idio, ipinag-utos na sa mga lokal na pamahalaan ang agarang pagpapalikas sa mga residente at pagpapanatili muna sa kanila sa mga evacuation center. 8 rehiyon ang inisyal na inisyuhan o inabisuhan ng ahensya na kinabibilangan po ng Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at maging sa may Eastern at Central Visayas. Ayon kay Idjo, ang mga maagang pagpapalikas sa mga residente ay upang magkaroon ng mas mahabang panahon para mapaghandaan ang inasahang paglandfall ng bagyo. At maliban po sa inisyal na pagpapalikas, pinapastandby din ng ahensya ang mga lokal o mga local response unit sakali pong kakailanganin pang dagdag na evacuation center o mga evacuation operations. Ayon kay Idjo, bagaman nakabantay ang national government sa posibleng epekto ng bagyo o bagong bagyo, malakihan niyang papel ng mga lokal na pamahalaan upang mapanatili ang zero casualties at ang pagkakaroon ng maayos na pagtugon sa epekto ng kalamidad. Ang Bagyong Pepito na ang ika-4 na bagyong pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayon pong buwan ng Nobyembre, mga kabombo. Una ay iyon pong Bagyong Marce na sinundan ng Bagyong Nika at ang panghuli ito hong dating Super Typhoon Ophel. Ang 3 unang bagyo ay pawang tumama sa Northern Luzon. Samantala, pahabaan na po ang pila sa ilang mga grocery store sa may Bicol Region bago pa man ang inasahang pagtama ng Bagyong Pepito. Sa Daet, sa may bahagi po ng Camarines Norte, may mga estante ng delata at mga noodles ang wala na pong laman. Maging ang mga kandila, bigas, biscuit, tinapay at mga kagamitan ay mabenta rin. May ilang manggagawa ang hindi na rin po pumasok para humapaghandaan ang epekto nitong Bagyong Pepito. Maalalang ang Region 5 o ang Bicol Region ang napuruhan noong nanalasa ang Bagyong Christine, kung saan malaking bahagi po ng mga lalawigan ang nalubog sa tubig baha. Kaya paniwala ho ng mga local store operators na ito ang rason o dahilan ng marami kaya humaaga ng bumibili ng mga pangangailangan bago pa man ang epekto ng paparating na panibagong bagyo. Bombo Weather Update. Magandang tanghali mga kabombot ka Sir Nation, itinaas na ho sa typhoon category itong Bagyong Pepito matapos itong makapag-ipon ng kanyang lakas habang papalapit naman sa kalupaan pa rin ng ating bansa. Sa ngayon ay wala pa hong direktang epekto ang naturang sama ng panahon sa alinmang bahagi ng Pilipinas. Samantala, bukas ay posibleng maabot naman ng naturang bagyo ang Super Typhoon category at Tropical Cyclone Wind Signal number 5 naman ang pinakamataas na wind signal na maaring ibandera sa ilang lugar na lalapitan ng naturang bagyo. Huling namataan ang sentro ng bagyong si Pepito sa layong 630 km east ng Giwan, Eastern Samar. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot na ngayon sa 130 km per hour malapit sa gitna at mayroong pagbugso na pumapalo sa 160 km per hour. Patuloy na kumikilos ang bagyo pa westward na direksyon sa bilis naman na 30 km per hour. At dahil nga sa paghahanda sa paglapit ng naturang bagyo, isa inailalim na ho sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang ilang lugar dyan sa Visayas, kabilang na ang eastern portion ng Northern Samar, northern portion ng Eastern Samar. Samantala, isinailalim na rin sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1
Ang ilang lugar naman sa Luzon, kabilang na ang southeastern portion ng lalawigan ng Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, lalawigan ng Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, maging dyan sa may bahagi ng Visayas, itong nalalabing bahagi ng Northern Samar, nalalabing bahagi ng Eastern Samar, Samar at ng Biliran. Samantala mga kabombo, inaasahang maglalandfall nga ang bagyong Pipito sa Catanduanes bukas yan ng gabi o kaya naman ay linggo ng umaga. At hindi rin natin inaalis nga itong posibilidad na maglandfall rin ito dito sa may bahagi ng eastern coast ng lalawigan ng Camarines Sur, maging dito sa may eastern coast ng Albay at maging sa lalawigan ng Sorsogon o iba pang mga lugar dito sa may bahagi naman ng Visayas kagaya nitong Northern Samar bukas. Samantala patuloy naman sa paglayo nga. Ito namang bagyong Ophel sa ating bansa. At sa kabila nito mga kabomot Kaiser Nation, magdadala pa rin ng mga malalakas na pag-ulan ang extension ng naturang sama ng panahon. Dito naman po yan sa may bahagi ng extreme northern Luzon hanggang sa mga susunod na araw. Bombo Genesis. Bombo Victor, yung mga nababanggit mong lugar na kung saan ay posible maglandfall itong bagyong Pepito, ano to, possibly yung 2 o 3 beses na maglandfall o yun lang yung mga probabilities na kung saan maglalandfall ng isang beses? Bombo Genesis, batay doon sa tracking, ang unang tracking nga natin ay itong maglalandfall, itong si Bagyong Pipito dito sa may Catanduanes. And just in case, Bombo Genesis, na magbago yung direksyon ng bagyo, maaari naman itong maglandfall dito yan sa may silangang bahagi ng lalawigan ng Camarines Sur, maging itong Albay at itong nababanggit nga natin, itong lalawigan ng Sorsogon. Okay. Ang magiging situation sa mga lugar, batay sa nababanggit kanina ay posibleng maging maulan. Hanggang anong mga lugar yung posibleng extension ng mga pag-ulan? Aabutin ba ng Metro Manila or lower than Visayas hanggang Mindanao? O possibly, abutin ba itong mga to? Opo, Genesis, kanina nga ay itong tracking ng bagyo, kung makikita nyo sa ating satellite image, after nito maglandfall dito sa may bahagi ng Bicol region, ay tutumbukin naman ito o didiretso ito dito sa may bahagi ng mainland Cagayan. Kabilang na riyan ay mainland Luzon. At narito nga ang Metro Manila. At dahil nga sa lawak nitong itong bagyo na itong mga kaulapang dala ng naturang sama ng panahon, magdadala ito ng mga pag-ulan dito sa Metro Manila at aabot nga sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 o kaya naman ay 4 ang maaaring itaas dito sa Metro Manila. Sakali man na makarating na ito dito sa may bahagi ng mainland Luzon. Okay, last question po, Victor. Kailan yung posibleng pag-alis nito sa Philippine Area of Responsibility? Bombo Genesis, batay doon sa tracking ng ating bagyo, posibleng sa susunod na linggo o kaya naman Lunes ng gabi o Martes ng madaling araw, lumabas ito sa Philippine Area of Responsibility. So far, bukod dito kay bagyong Ophel at bagyong Pipito, wala pa tayong monitor na iba pang sama ng panahon na nasa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. Okay. Maraming salamat, Bombo Victor. Yan muna ang aking ulat panahon. Balik sa iyo, Bombo Genesis. Okay. Sa mga kababayan po natin, mga kabombo Kaiser Nation, pwede pa rin po ninyong subaybayan ng ating pong Facebook page para po sa karagdagang mga development, mga balita kaugnay po dito sa bagyong Pepito. At ganoon na rin yung epekto pa rin ng bagyong Ophel. O kung hindi man sa Facebook page, pwede po ninyong i-follow, pwede po ninyong subaybayan sa pamagitan po ng www.bomboradio.com. Diyan po lahat ng mga latest na mga development, mga updates kaugnay po sa sama ng panahon at iba pa mga mahahalagang impormasyon. 12 minuto makalipas ang 12:00 ng katanghalian. Posible rin pong makaranas ng mabibigat na mga pagulan sa loob po ng 3 araw ang maraming probinsya mula po sa Bicol Region, Central Luzon at Eastern Visayas dahil yan sa epekto ng bagyong Pepito. Nakataas po ngayon sa red alert o ito ho'y tinatawag na intense to torrential rains warning ang mga probinsya ng Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Quezon Province at maging ang Aurora Province dyan sa may Central Luzon. Ang mga ito ay inaasahan po makakaranas na mahigit sa 200 o 200 millimeters ng mga tubig ulan sa loob po ng 3 araw o mula ngayong araw hanggang sa araw ho ng linggo. Ang mga probinsya naman ng Albay, Sorsogon, Northern Samar, Laguna, Rizal, Bulacan at Nueva Ecija ay nasa ilalim po ng orange warning o ito'y nasa kategorya ng heavy to intense rain. Ito ho'y katumbas naman ng 100 hanggang sa 200 milimetro ho ng tubig ulan sa loob ng 3 araw. Samantala, maaari din pong maranasan ang katamtamang pagulan sa mga probinsya ng Eastern Samar
ang Samar Province, Masbate, Romblon, Oriental Mindoro, Batangas, Cavite, Bataan, Tarlac, Zambales, maging dyan sa may Pangasinan sa Ilocos Region, Nueva Vizcaya at Quirino dyan sa may Cagayan Valley ay maaari din po makaranas nito. Yan ay dala pa rin mga kabombo ng Bagyong Pepito. Maging dito ho sa National Capital Region ng Metro Manila ay maaari din pong maharap sa katamtamang lakas ng ulan mula po ngayong araw hanggang sa araw ng Linggo. Kaugnay din po sa sama ng panahon, naglabas na rin ang Parañaque Integrated Terminal Exchange o mas kilala bilang PITX na mga listahan ng mga kanseladong biyahe ngayon pong nagbabanta ang epekto ng bagyo. Kabilang sa mga ipinagpalibang biyahe ay yaong mga sumusunod. Lahat po ng mga Visayas at Mindanao trips na dumadaan dyan sa may Matnog Port. Ito ho yung mga kanselado. Makikita po ninyo sa inyong mga screen, mga kabombo Caster Nation. Ang San Jose Mindoro, canceled na rin sa Sea Travels at Batangas Port. Masbate City, Masbate, kanselado rin po ang Sea Travel at maging ang Pilar Port. Sa Vera Catanduanes, cancel din po ang Sea Travel at maging sa ito ho sa Tabaco Port. Pinapayuhan po ang mga biyahero na makipag-ugnayan muna sa mga bus company at mga shipping lines bago humagtungo sa mga terminal o mga daungan upang huwag o hindi po may stranded o masayang ang pagtutungo sa mga himpilan ng mga pampasaherong bus. Samantala, binawasan na ng 3 dam sa Luzon ang volume ng tubig na pinapakawalan sa kabila ng malawakang pag-ulan na dulot naman ng Super Typhoon Ophel. Una na kasi nagbukas ang 3 dam na kinabibilangan ng Magat at dyan ho sa Cagayan Valley at ang Buklaw at Binga Dam sa Cordillera Administrative Region dahil sa inaasahang mabibigat na pag-ulan. Gayunpaman, unti-unti nang binabaan ang bulto ng tubig na pinapakawalan kasunod na rin ng pagbaba ng level ng tubig sa dam reservoir. Sa Magat na mga kabombo, 2 gate nito ang nakabukas at may 3 metrong opening. Ito ay kasalukuyan nagpapakawalan ng aabot sa 745.51 cubic meters per second ng tubig, mas mababa kumpara yan sa 807.83 CMS ng tubig na pinapakawalan kahapon huyan. At sa Buklaw, nanatiling nakabukas naman ang isa nitong gate at mayroong opening na 30 cm at kasalukuyan ho itong nagpapakawalan ng 60.08 CMS ng tubig. Mas mababa kumpara yan sa 99.85 CMS na pinapakawalan kahapon. Sa Binga Dam naman, bukas din ang isa nitong gate at nagpapakawalan ng aabot sa 104.90 CMS. Mas mababa naman kumpara sa dating 121.59 CMS na pinakawalan ng tubig kahapon. Sa ibang mga malalaking dam naman sa Luzon, naitala ang ilang sentimetrong pagbaba ng tubig sa mga ito sa nakalipas na magdamag. Mula sa siyam na malalaking dam na binabantayan ho ng Hydrology Division ng Department of Science and Technology, 6 rito ang nagpakawala ng pagbaba ng water level sa nakalipas na magdamag. Samantala, binabalaan ng State Weather Bureau ng Department of Science and Technology ang posibilidad po ng storm surge sa mga baybaying sakop po ng Bicol Region at Eastern Visayas dahil po yan sa banta ng Bagyong Pepito. Ayon sa ahensya, maaari pong maranasan ang mula 1 metro hanggang 3 metrong taas ng mga daluyong mula ho sa mga karagatan at posibleng papalo sa mga dalampasigan. Kinabibilangan nito ng mga sumusunod. Diyan sa may bahagi po ng Albay, maaari pong maapektuhan dito ang Bakakay, City of Tabaco o Tabaco City, Legazpi City, Malilipot, maging ang Malinaw, Malito, Rapu-Rapu, Santo Domingo at Tiwi. Sa may Camarines Sur naman, maaari pong maapektuhan ang Sagnay, Tigaon, Caramuan, ang Garqui Torrena, Lagunoy, Presentacion, San Jose, Siroma at Tinambak. Sa Eastern Samar naman, dyan sa may bahagi po ng Visayas area, maaari pong maapektuhan ang Arteche, Balangkayan, Canavid, Borongan, Dolores, Hernani, Llorente, Maydolong, Oras, Salcedo, San Julian, San Policarpio, Sulat at Taft. Sa Northern Samar naman, maaari po maapektuhan ang mga bayan po ng Allen, Biribubon, Kapul, Katarman, Gamay, Lawang, Lapinig, Lavezares, ang bayan po ng Mapanas, Mondragon, Palapag, Rambuhan, ang Rosario, San Antonio, San Isidro, San Jose, San Roque, San Vicente at ang Victoria. Makikita po ninyo sa inyong mga screen mga kabombo, ito hong listahan po ng mga bayan na nababanggit po natin. Sa may Samar Province naman, maaari pong maapektuhan ang Western Samar, Calbayog City, City of Catbalugan, Yabong, Mochong, ang Pagsanhan, Paranas, San Sebastian, Santa Margarita,
at maging ang Tarangan. Sa Sorsogon naman, maaari pong maapektuhan ang mga bayan po ng Barcelona, Bulan, Bulusan, Castilla, City of Sorsogon, Donsol, Gubat, Magallanes, Matnog, ang Pilar, Prieto, Diaz, Santa Magdalena. Sa may Catanduanes, maaari pong maapektuhan din ang Bagamanok, Baras, ang Bato, Karamuran, Digmoto, Pandan, Panganiban, San Andres, Diga at maging ang Virac. Dahil po rito, pinapaiwas sa mga residente sa mga naturang lugar na magtungo muna o huwag muna magtungo sa mga dalampasigan. Iwasan din pong mangisda o pumalaot at bantayan ang sitwasyon sa mga karagatan. Kaugnay din po ng balitang yan, mga kabombo, yung pinangangambahan pong mga storm surge. Update po tayo mula ho dyan sa may Bicol region na isa po sa mga lugar na kung saan ay nasa ilalim po ng storm surge. May mga development kaugnay po dito sa pagsasagawa ho ng mga preemptive evacuation sa mga lalawigan po sa Bicol region dahil ito po yung isa sa mga tinutumbok ng bagyong Pepito. Makikuha po tayo ng mga development, mga update mula po sa Bombo Radio Legazpi. Naka-full alert na ang pamunuan ng Philippine National Police sa Bicol kaugnay ng pinangangambahang epekto ng bagyong Pepito sa rehiyon. Ayon kay Police Regional Office Bicol Director Police Brigadier General Andre Dizon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na nakahanda na ang mga water assets ng tanggapan upang agad na magamit sa panahon na kinakailangan ng rescue ng mga mamamayan. Siniguro naman ng opisyal na sapat ang mga kapulisan na ilalatag upang tumulong sa panahon ng sakuna. Nabatid rin na tumulong na ang mga kapulisan sa pagpapatupad ng preemptive evacuation sa mga lalawigan ng Sorsogon, Camarines Sur at Albay. Matatandaan kasi na ang naturang mga lugar ang pinaka-naapektuhan noong manalasa ang bagyong Christine. Samantala, mahigpit naman ang paalala ni Dizon sa mga kapulisan na i-secure na ang kanilang pamilya upang maayos na makapaglingkod sa komunidad sakaling tuluyan ang makaapekto sa rehiyon ng naturang sama ng panahon. Nakikipag-ugnayan rin ang mga ito sa lokal na mga pamahalaan upang masiguro na matututukan pa rin ang iba pang mga kriminalidad sa panahon ng pananalasa ng bagyong Pepito. Doon sa Sorsogon, dito sa Camarines Sur, nag-pa-evacuate na po tayo ng mga tao natin na aside from preemptive, nag-force evacuation na po, lalong-lalo na doon sa Rincon area at dito sa may 3rd district ng Albay. Yung mga dinaanan ng Christine, yun po ang na-anticipate na po natin. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Mula dyan sa may Bicol region, dako tayo sa Northern Luzon. Ang Coast Guard District, Northeastern Luzon, nag-request na po ng karagdagang puwersa bilang paghahanda sa banta ng bagyong Pepito. Kasunod po yan, ang sunod-sunod ding bagyo na naranasan po ng Northern Luzon. May update naman po dyan ng Bombo Radio Kawayan. Nag-request ng augmentation support ang Coast Guard District Northeastern Luzon bilang paghahanda sa paparating na bagyong Pepito. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Coast Guard Ensign Ryan Joe Arellano, ang Public Information Officer ng Coast Guard District Northeastern Luzon, sinabi niya na kinakailangan nila ng karagdagang 2 o 4 na teams na ide-deploy sa bahagi ng bayan ng Santa Ana at Claveria. Ito ay upang matiyak na sapat ang kanilang puwersa sa pagtugon sa nagpapatuloy na relief operation sa lalawigan ng Cagayan. Dahil sa pananalasa ng nagdaang mga bagyo ay mayroong mga kalsada sa bayan ng Claveria at Santa Ana ang 1-lane passable, ngunit tiniyak naman niya na nahahatiran pa rin nila ng tulong ang mga residenteng apektado ng kalamidad. Nananatili namang naka-full alert ang kanilang hanay at patuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa mga Coast Guard stations na nakatalaga sa mga lugar na sinalanta ng mga nagdaang bagyo. So far naman, since dumating pa yung si Bagyong Christine, ay naka-ready pa rin ang Coast Guard District Northeastern Luzon sa Cebu at yun nga, evacuations and rescue operations sa ating mga kababayan. And until now ay naka-full alert pa rin kami. Minomonitor lang ngayon ng Coast Guard District Northeastern Zone together with our stations ay yung natamaan ng bagyo, lalong-lalo dito sa may part ng Aurora, Isabela, and also yung lalabasan niya sa may part ng Santa Ana going to Caltean and Batanes. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo.
Samantala, namahagi ang Department of Agriculture na aabot sa 24.73 million pesos bilang bayad pinsala sa mahigit 1,437 na mga magsaka at mangingisda sa mga probinsya ng Oriental at Occidental Mindoro bilang bahagi yan ng kanilang tulong pinansyal sa mga sektor ng agrikultura na lubhang nasalanta ng mga nagdaang bagyo. Ang naturang mga tulong ay mula sa Philippine Crop Insurance Corporation bilang bayad sa mga magsasaka at maging sa mga mangingisda na insured sa kanilang kumpanya. Bahagi nito ay aabot sa 16.046 million pesos. Ang mapupunta naman sa 918 na mga benepisyaryo sa probinsya ng Occidental Mindoro, habang ang 8.684 million pesos naman ay nakalaan para yan sa 519 na mga apektadong magsasaka at mangingisda sa may bahagi ng Oriental Mindoro. Ang pinansyal na tulong na ito ay mula sa naturang ahensya ay para makabangong muli ang mga naapektuang sakahan at pangisdaan sa nakalipas na mga mapaminsalang bagyo. Kasama na dito ang para sa mga kasangkapan ng pagsasaka, kagamitan para sa pangingisda at iba pang nakalaan sa kanilang livelihood assets. Samantala, nagpaabot din ng Department of Agriculture na Regional Field Office 4B na aabot sa 261 million pesos ng mga danyos at interventions gaya ng hybrid seeds, financial assistance at open pollinated variety ng mga corn seeds, pampataba sa lupa at iba pang mga hauling trucks. Samantala, pumalo na sa mahigit 19.5 million pesos na halaga ng humanitarian assistance ang naiatid ng Department of Social Welfare Development sa mga local government unit na naapektuhan ng bagyong Nika at bagyong Ophel. Ayon sa ahensya, binubuo ito ng mga family food packs na ipapamahagi o ipinamahagi sa mahigit 9,000 pamilya na nanatili ngayon sa mga itinalagang evacuation centers. Nagbigay rin ang Department of Social Welfare Development ng tulong pinansyal sa mga apektadong pamilya sa ilalim ng kanilang Assistance to Individuals in Crisis Situation Program. Batay sa datos ng ahensya as of November 17 o kahapon ho, sumampa na sa higit 109,415 na pamilya o katumbas ng 421,000 na individual ang naitalang apektado ng mga nagdaang kalamidad sa bansa. Una rito, nagpasalamat na rin si Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian sa Department of Budget and Management dahil sa pag-release nito ng karagdagang pondo para yan sa replenishment ng kanilang Quick Response Funds. Pinamamadali na rin ng kalihim sa lahat ng mga regional offices ang paghatid pa ng mga karagdagang family food packs sa mga lalawigan na maapektuhan ng papalapit na bagyong Pipito. Oras na natin 25 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Umabot tayo ng mga dagdag na development mga kabombo mula po sa Malacanang. Yung pong pagbubukas ng LRT Line 1 Cavite Extension Project. Malaki daw hong ginhawa sa mga computers. Samantala si Pangulong Marcos pinangunahan din po ang change of command sa Philippine Navy. Etong si Rear Admiral Jose Maria Ambrosio Espeleta, itinalagang bagong chief ng Philippine Navy. May live report si Bombuana Ley Soberano. Malaking tulong sa mga commuters ang pagbubukas ng Light Rail Transit 1 o LRT1 Cavite Extension Project Phase 1 sa Parañaque City ngayong araw. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos pangunahan ang pagpapasinaya sa nasabing proyekto kaninang umaga. Alas 5 ng umaga bukas magsisimula ang operasyon ng nasabing tren. Inikayat naman ng Pangulo ang mga commuters na tangkilikin ang bagong bukas na linya ng tren dahil malaking ginhawa ito kumpara sa mga nararanasang traffic araw-araw. Inihayag ng Pangulo na wala munang libreng sakay na iaalok dahil kailangan pang bayaran ang utang. Under loan kasi ang nasabing proyekto. Siniguro naman ng Presidente na ipagpapatuloy ng gobyerno na pagbutihin pa ang transport system ng bansa, gawin itong seamless at moderno. Dagdag pa ng Pangulo, hindi natatapos sa pagiging moderno at seamless ang transport sector ng bansa. Nangako din ito na magtayo pa ng mga railway station. Ibinida din ng Pangulo ang mga nagpapatuloy na railway projects. Kabilang dito ang Unified Grand Central Station, ang Metro Manila Subway Project, MRT-7, ang North-South Commuter Railway, MRT-4, ang Philippine National Railway South Long Haul at iba pang mga proyekto.
Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Actually, hindi namin iniisip yung Pasko. Nagkataon lang. But lahat nga nito mga real project, basta may sinasabi, gawin natin ang lahat para matagdagan ng matagdagan. Dahil napakalaking bagay, napakalaking mabibigay na ginhawa at mas mabilis, makapag-save ng time at simple lamang ang pagsakay ng tren. Nasanay na rin naman ang mga commuter natin, kaya subukan nila ang bagong lane. Samantala, itinilaga ni Pangulong Marcos si Rear Admiral Jose Maria Ambrosio Espileta bilang bagong Navy Chief kapalit ng nagretirong si Vice Admiral Toribio Adasi. Pinasisiguro ni Pangulong Marcos kay Espileta na miyembro ng Philippine Military Academy Class of 1991 na ipagpapatuloy ang mga nasimulan ng kanyang predecessor. Organization effort ng Philippine Navy. Live mula dito sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! At tiniyak ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia na patuloy pa rin ang paghahanda ng komisyon para sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao elections. Kasalukuyan ay pinasa nga sa Commission on Election Main Office ng mga Commission on Election Supervisor at Regional Directors ang mga Certificate of Candidacy ng mga kandidato sa naturang rehiyon. At mga kabombot kasernation, kaugnay nito ay tiniyak nga ng Commission on Election na gagawin nila ang lahat ng mga kaparaanan para magawa nga itong matuloy itong eleksyon sa naturang rehiyon. Gusto po kami sa filing ng Certificates of Candidacy. Sa kasalukuyan, lumuwas yung lahat ng mga provincial election supervisors namin, regional directors, dahil sinabit nila sa amin yung mga COC ng mga kandidato. Of course, napabalitaan natin si Senate President Chis Escudero ay nanawagan at nagsabi na dapat daw ay resign ang lahat ng mga miyembro ng Bangsamoro Transition Authority na tumatakbo. Tingnan natin yung development doon, pero hindi ito makakapigil sa aming mga ginagawang paghahanda. Samantala mga kabomot kasernation, kaugnay nito na itala ng komisyon ang 111 na mga kandidato at mga nagpasa ng Certificate of Candidacy mula yan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao para yan sa gaganaping halalan sa naturang rehiyon. Samantala ay nga sa Commission on Election Chairman, handa na rin ang komisyon sa mga isasagawang mock election, field testing at iba pang pagsusuri na may kaugnayan sa halalan. Aniya naglaan na sila ng pag-aayos o pag-asaayos para rito kung meron mang makita na kakulangan at kahinaan sa proseso ng eleksyon. Dagdag pa niya na lahat ng resulta ng pagsusuri ay lalabas niya sa publiko para alam niya alam aniya ng mga Pilipino ang status ng paghahanda sa gaganaping halalan. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin ang patuloy na pahayag ng chairman ng Commission on Election. Ngayong Sabado po, ang gagawin po natin, tinatawag natin na field testing. So handa naman po ang COMELEC. Gusto natin malaman ano ang mga kakulangan, ano ang vulnerabilities, ano yung mga dapat adjustment na gagawin. Alam niyo po kasi yung ginagawa natin na tinatawag na lab test, yung tinatawag na field test, yan po lahat ay internal dapat sa COMELEC. Pero binubuksan po natin sa publiko, sa mga kapatid natin sa pamamahayag, kasi gusto natin, alam nila kung ano nangyayari. Alam nila kung may problema. Alam nila na dapat sila may pakialam sa ginagawa po natin. Kaya naman, open na open po yon sa public at lalong-lalo na sa... Yan ang bahagi ng pahayag ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia. Meron na lamang po tayong 29 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon, mga kabombo. Nagka-alertong muli ang mga lokal na pamahalaan sa malapit po sa Bulkang Kanlaon. Pinangangambahan kasi ng mga local government units ang posible pong pag-alboruto muli ng bulkan na maaari pong palalain ng pag-ulang dulot ng bagyong Pepito. Inilatag na rin ng mga lokal na pamahalaan ang kanilang mga contingency plan para sa posibleng pagpapalikas sa mga residente na malapit sa naturang bulkan. Muli ring inihahanda mga evacuation center para humagamit sa sandali pong magkaroon o kailangan na ng mga paglikas. Kabilang sa mga naglatag na ng kanilang contingency plan para dun sa tinatawag na worst case scenario
ay ang mga bayan po ng La Castellana at ito ho yung madalas na apektuhan sa pag-alburuto ng bulkan. Kasama rin po dito ang lungsod ng Bago at ang lungsod ng La Carlota. Sa kasalukuyan, nanatili pa rin sa Alert Level 2 ang naturang bulkan at sa loob po ng magdamag ay nakapagtala ito ng 13 na volcanic earthquake. Kaugnay din po nito, nakapagtala ng panibagong mga aktibidad ang naturang bulkan. Ito hong Bulkang Kanlaon, batay pa rin sa inilabas na abiso ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ngayon pong araw, kaninang umaga. Batay po sa datos, nakapagtala nga ng mga volcanic earthquake ang bulkan at nanatili po sa 4,246. Ito ho yung mga toneladang ibinubuga na sulfur dioxide o mga asupre simula pa kahapon. Nagbuga rin na makapal na usok ang Kanlaon na may taas na 1,000 o 1,000 metro na may kasamang panakanakang mga abo na napapadpad sa hilagang kanlurang bahagi po ng bulkan. Kapansin-pansin rin ang patuloy pong pamamaga ng bunganga ng bulkan. Kasalukuyan pong nanatili pa rin sa Alert Level 2 ang naturahong bulkan na nangangahulugan ng pagbabawal pa rin sa pagpasok doon sa 4 na kilometrong radius sa Permanent Danger Zone at yung pong pagpapalipad ng mga sasakyan panghimpapawid malapit po sa tuktok o kung hindi man sa tapat ng naturang bulkan. Inabisuhan rin ng mga residente sa paligid ng bulkan sa mga maaari pong pagputok na ito yung tinatawag na steam of phreatic explosion at magma mula ho sa naturang bulkan. Samantala sa iba pang mga maiinit na balita sa tanghaling ito, abay mariing kinontra ng Philippine National Police ang naunang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na wala umanong mga pulis ang napabayaan ng kanyang nakalipas na administrasyon. Ang mga pulis na tinukoy ng dating Pangulo ay kabilang sa mga operasyon kontra iligal na droga sa ilalim ng War on Drugs. Ayon sa Philippine National Police, hindi totoo ang naging statement ng dating Pangulo, batay na rin sa mga datos na kanilang naitala. Sa katunayan, batay nga sa datos ng Directorate for Personnel and Records Management ng pulisya, aabot sa may 1,000 pulis ang mag-isang hinarap ang mga kasong inihain laban sa kanila dahil nga sa pagsunod lamang sa kanilang mandato noon. At sugatan rin sa mga ikinasang operasyon ang aabot sa 975 na pulis, habang 300 na pulis naman ang kinasuhan dahil sa pagkakasangkot sa umunoy mga irregularidad. Una nang nanawagan ng suporta si Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil dahil nga sa pagsunod lamang sa kanilang mandato noon. At sugatan rin sa mga ikinasang operasyon ang aabot sa 975 na pulis, habang 300 na pulis naman ang kinasuhan dahil sa pagkakasangkot sa umunoy mga irregularidad. Una nang nanawagan ng suporta si Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil sa mga pulis na hirap na harapin nga itong kanilang mga kaso na inihain laban sa kanila kaugnayan sa War on Drugs ng Duterte administration. Ayon naman kay Philippine National Police Public Information Office Chief Police Brigadier General Jean Fajardo, karamihan sa mga ito ay kailangan ng legal na suporta o abogado para umusad ang kanilang mga kaso. Sa pagharap ng dating Pangulo nga sa ika-11 pagdinig ng House Quad Committee, sinabi nito na hindi dapat paniwalaan ang ginawang mga pahayag ng kasalukuyang hepe ng pambansang pulisya. Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano. Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga malalaking balita, umabot na po sa mahigit 151.63 million pesos ang halaga po ng pinsalang iniwan ng bagyong Nika sa sektor ng pagsasaka batay sa report ng Department of Agriculture. Ang naturang bagyo ay nakaapekto sa buhay ng kabuang 9,617 na mga magsasaka at mangingisda. Umabot naman sa 8,013 metriko tonelada ng mga agricultural products ang nasira mula po sa 11,523 na mga hektarya ng mga sakahan. Batay sa initial na report, pinakamalaking napinsala sa pananalasa ng naturang bagyo ay ang mga industriya ng high-value commercial crops mula sa mahigit 8 metric tons ng production loss.
Ito ho'y mayroong 5.9 metric tons na pawang high-value crops. Ayon sa Department of Agriculture, nagpapatuloy pa rin ang ginagawang assessment at validation sa halaga po ng pinsala at inasang lalo pa itong lulubos sa mga susunod na araw. Pangunahing naapektuhan dito ang mga magsasaka sa may Cagayan Valley at may Central Luzon. Samantala, plano rin ng Metropolitan Manila Development Authority na pangunahan ang awareness campaign hinggil yan sa usapin sa West Philippine Sea. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Chair Romando Artesa, hihingi sila ng mapa mula sa Armed Forces of the Philippines upang ipaskil sa mga pangunahing lansangan at matataong lugar sa Metro Manila. Ito'y bahagi ng pagnanais ng kanilang ahensya na may paliganap ang sapat na kaalaman hinggil sa usapin sa West Philippine Sea at maikintala sa mga mamayan ang pagmamahal sa disputed waters. Ayon pa kay Artesa, tulong na rin ito ng Metropolitan Manila Development Authority sa Armed Forces of the Philippines sa kanilang awareness campaign. Nangako rin ang opisyal sa AFP na tutulong ang MDA para sa pagpapa-enlist ng mga maraming reservist. Ayon kay Artes, pangunahan nito ang recruitment para sa mga reservist sa bawat lokal na pamahalaan sa Metro Manila upang mapataas ang bilang ng mga ito. Narito ang paliwanag ng naturang opisyal. Siguro hingi kami ng bagong mapa sa AFP para maipaskil sa mga strategic na lugar dito sa MMDA. At ganoon din po, napag-usapan kanina na iikot din itong information campaign, pati po yung recruitment ng reservists sa lahat ng LGUs. Bahagi yan ng pahayag ni Attorney Romando Artes. Sa iba pang mga updates, kinumpirma ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines na aabot sa 7 proyekto sa ilalim po ng kanilang modernization program ang nanganganib na maapektuhan matapos na bawasan ng 10 bilyong piso ang kanilang panukalang pondo para sa susunod na taon. Batay kasi sa orihinal na proposed budget mula po sa ehekutibo, naglaan ito ng 50 billion pesos para ho sa modernization program ng militar. Matapos na isumite ng Kamara sa Senado ang 2025 budget bill, mabilis na inadapt ng Senate Committee on Finance ang naturang panukala kaya po umabot na lamang ito sa 40 billion pesos. Batay na rin po ito sa inaprubahan ng Kamara de Representantes. Ayon kay Senator Ronald De La Rosa, malinaw na maapektuhan nito ang nasabing bilang ng mga proyektong nakapaloob sa programa. Paliwanag ng Senador na kinabibilangan ito ng mga proyekto ukol sa cyber systems, forward support equipment, aviation engineering equipment, aircraft, joint tactical combat vehicle at iba pang mga naisbilhin ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Punto pa nito, na nahuhuli na ang Sandatahang Lakas sa pagmodernisa ng kanilang hanay. Kaugnay nito ay tinutulak ngayon ng mga mambabatas na maibalik ang natapyas na pondo ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Samantala, tuloy-tuloy ang ginagawang mga programa ng Department of Labor and Employment para sa mga Pilipinong nawalan ng trabaho dahil sa pagpapasara at pagpapatigil ng operasyon ng mga Philippine offshore gaming sa bansa. Kaugnay nito, nanawagan ng Senado sa Department of Labor and Employment na tiyakin na walang mga dating empleyado ng Philippine offshore gaming operators ang madidiscriminate kasabay ng kanilang paghahanap ng bagong trabaho. Ayon kay Senate Majority Leader Francis Tolentino, posible kasing mahirapan ng mga ito na maghanap ng trabaho dahil na rin sa mga isyong kinasasangkutan ng mga pogo sa bansa. Paliwanag naman ni Senador Loren Ligarda, na sponsor nga ng naturang budget ng ahensya, depende pa rin ito sa desisyon ng mga employer. Aniya, titingnan naman aniya ng mga employers ang skills, kabilang na ang mga integridad ng mga job seekers. Sa datos na nilabas ng Department of Labor and Employment, aabot sa 27,590 na mga Pilipino ang apektado ho ng tuluyang pagbabawal nga sa operasyon ng mga Philippine offshore gaming operators dito sa ating bansa. Meron na lamang ko tayong 19 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Kinumpirma naman ng Philippine National Police na sumasailalim sa karagdagang medical test itong si Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy. Ito ho'y may kinalaman pa rin sa kanyang iniindang sakit. Simula nang madetinan ito dahil po yan sa patong-patong na kinakaharap na kaso. Kaugnay po nito iniulat nitong si Philippine National Police spokesperson, Police Brigadier General Jean Fajardo, na hanggang sa ngayon ay bantay sarado ang pastor sa kanyang kwarto. Nabatid na hindi pinaboran ng Pasig Regional Trial Court Branch 159 ang kahilingan po ng lider ng Kingdom of Jesus Christ na makatanggap ng bisita habang siya ay nasa ospital.
Nakapaligid ang mga tauhan ng Philippine National Police sa labas po at loob ng Philippine Heart Center para yan sa seguridad ng kontrobersyal na pastor. Sa iba pa mga balita, umapila si Senador Ronald Bato de la Rosa na tanggalin ang 1 billion pesos sa kapa sa paggamit naman ng Bureau of Fire Protection ng mga kita mula sa Fire Code of the Philippines. Sa pagbusisi sa panukalang pondo para sa susunod na taon, sinabi ng senador na ang special provision sa 1 billion pesos sa kapa ay tinanggal sa 2024 General Appropriations Act. At ang ngunit nga sa 2025 National Expenditure Program na isinumite ng Executive Department ay pinagtibay sa 2025 General Appropriation Bill ay muli itong isinama. Ayon kay Senate Majority Leader Francis Tolentino na nag-sponsor sa panukalang 2025 budget ng Bureau of Fire Protection, ang pagtanggal ng cap na sa 2024 GAA ay navito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pero hiniling pa rin ni De La Rosa na tanggalin ang special provision para mabigyan ng pagkakataon na magamit ng Bureau of Fire Protection ito hong kanilang mga available na pondo. Sa ilalim ng Republic Act No. 9514 o mas kilala sa Revised Fire Code of the Philippines, 80% ng mga buwis, bayarin at multa na kinukolekta ng BFP ay ipapadala sa National Treasury sa ilalim ng Trust Fund na itinalaga para sa modernization ng tanggapan. Pinangunahan ni De La Rosa ang pag-aproba ng Republic Act 11589 o ang BFP Modernization Act sa Senado noong taong 2021. Sa iba pang mga updates, magsisimulan na sa araw ng Lunes ang pagpapatupad nitong tinatawag na Adjusted Mall Hours dito ho sa Metro Manila. Yan ay bahagi po mga kabombo sa paghahanda ng Metropolitan Manila Development Authority dito ho sa paparating na Kapaskuhan o yung tinatawag na holiday season. Ayon po sa Metropolitan Manila Development Authority, nasa oras ho na alas 11 ng umaga ang itinaktang pagbubukas ng mga mall at sila po ay magsasara hanggang sa alas 11 rin ng gabi. 12 oras po yan ng operasyon. Layo ng nasabing hakbang na para makatulong sa pagsikip ng trapiko o makatulong para maiwasan o mabawasan ang pagsikip ng trapiko tuwing holiday season. Kakausapin din ng Metropolitan Manila Development Authority ang Department of Transportation na kung maari ay palawigin ang oras ng operasyon ng mga train system sa iba't ibang bahagi ng National Capital Region. Samantala, binigyang diin ni Senate President Pro Tempore at Committee on National Defense and Security Chairman Senator Jinggoy Estrada na mahalagang hakbang para mapalakas ang pagsusulong sa karapatan ng Pilipinas sa mayaman, resource-rich na West Philippine Sea ang nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na Philippine Maritime Zones Act o yung Republic Act No. 12064 at ang Philippine Archipelagic Sea Lanes Act o yung Republic Act 12065. Ayon kay Estrada, ang naturang mga batas ay magpapahusay sa pamamahala at kakayanan ng gobyerno at magpapalakas sa maritime policy para sa economic development at pagtitiyak ng pambansang seguridad. Ngayong batas na nga itong Philippine Maritime Zones Act at Philippine Archipelagic Sea Lanes Act, naniniwala si Estrada na makatulong kung susunod na maipasa naman ang House Bill No. 7824 o ang panukala ni Congressman Rufus Rodriguez na naglayong lumikha ng Center for West Philippine Studies. Makatutulong ani ang panukalang batas na ito sa pagbuo ng estratehiya para sa pagdepensa ng ating mga territorial claims as sovereign rights na nakabatay naman sa historical data, umiiral ang mga batas at United Nations Convention on the Law of the Sea UNCLOS. Git pa ng mababatas, kailangan nating magpatupad ng proactive measures at strategic foresight at ang pagtatayo ng Center for West Philippine Sea Studies ay makakatulong o magpapalakas naman sa ating posisyon at sa soberanya sa West Philippine Sea. Sa iba pang mga updates dyan sa may Senado, hinimok naman itong si Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III, ang Presidential Communications Office, na magsagawa ng seminar sa mga opisina ng Senado. Tungkol po yan sa pagsugpo ng mga peking impormasyon. Ginawa ito ni Senator Pimentel sa plenary deliberations ng 2025 General Appropriations Bill ng Presidential Communications Office. Binigyang diin ng senador ang kahalagahan ng ganitong training para sa fact-checking, lalo na sa panahon ng mga sesyon ng Senado. Inayag din ni Senator Pimentel ang kanyang pag-asa na ang seminar ay magbibigay ng mahalagang kaalaman mula po sa Presidential Communications Office ukol yan sa kinakailangang mga teknolohiya, mga kaalaman at teknikal na kapasidad o kasanayan na kailangan upang epektibong masugpo ang mga peking impormasyon.
Samantala, dumating na nga sa bansa mga delegasyon ng bansang Cambodia bilang bahagi ng kanilang study visit sa excise tax ng bansa. Kaugnay nito ay mainit namang sinalubong nga ni Finance Secretary Ralph Recto ang naturang mga delegado mula yaan doon sa nasabing lugar. At 3 araw nga itong nanatili dito sa bansa at kahapon ay nakabalik na rin ito. Ang pagbisita namang ito ay naglalayong magbigay ng makabuluhang insight sa gobyerno ng Cambodia sa usapin naman ng Philippine Excise Tax Reform. Ito ay para sa mga produktong tabako, mga sweetened beverages at mga produktong alak dito sa Pilipinas. Ang natukoy na buwis ay inilalaan naman bilang suporta sa mga programa sa pangalagang kalusugan ng mga Pinoy. Samantala, ang delegasyon mula sa nasabing bansa ay binubuo ng 26 na mga delegado. Ito ay pinangunahan ng kanilang Undersecretary, Ministry of Health at Deputy Director General mula naman yan sa General of Policy ng bansang Cambodia. Meron na lamang tayong 13 minutes bago po sumapit ang 1:00 ng hapon, mga kabombo. Inaresto ho ng mga otoridad ang 3 foreign national dahil yan sa pamaril sa isang Chinese national na dahilan para humasugatan ito. Ayon sa Parañaque City Police Station, sa pamagitan po ng Santo Niño Substation ito, nakuhanan din nila ang mga ito ng ipinagbabawal na droga. Kinilala ng mga otoridad ng mga suspect na sina alias Shi, siya po'y 31 anyos, alias Su, 31 anyos rin, at isang nagangalang alias Edwin. Kinilala rin ng biktima na si alias Lee, isa rin pong Chinese national, mga kabombo. Nagtamo siya ng tama ng bala sa kanyang katawan at agad na dinala sa pagamutan para humagamit matapos siyang barilin ng kanyang mga kapwa Chinese. Sinampahan ng mga suspect ng kasong frustrated murder para sa paglabag sa Republic Act 9 at kasama na ang paglabag sa Republic Act 9165 o ito yung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at maging yung pong illegal possession of firearms and ammunition. Samantala sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balitang naganap sa ating mga lalawigan. Ito hong si Bagyong Pipito, abay pinaghahandaan na rin ng Office of the Civil Defense Eastern Visayas. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radyo Tacloban. Mahigpit na binabantayan at pinaghahandaan na ng mga residente at ahensya ng gobyerno ang pagdating ni Bagyong Pipito sa Eastern Visayas. Ayon kay Civil Defense Eastern Visayas Information Officer Sher Raisia Saisis, bilang paghahanda sa nasabing bagyo, nagsimula na silang magsagawa ng pre-disaster meetings kung saan isa sa mga kasunduan ng kanilang ahensya ang magpadala ng advanced composite team o mag-deploy ng grupo sa mga apektadong lugar bago tumama ang bagyo. Itong nakaraang araw, nagsimula na ang deployment ng 2 grupo kung saan nakabase sila sa Northern at Eastern Samara. Mayroon naman 12 katauhan sa isang pangkat na maaaring idagdag depende sa pangangailangan. Binubuo ito ng Office of the Civil Defense o kung OCD, Philippine Air Force o kung AFP, Department of Social Welfare and Development o DSWD, Department of Interior and Local Government o DILG, Department of Information and Communication Technology o DICT, at saka yung Philippine National Police o PNP at iba pang mga ahensya ng gobyerno. Sabay na kanilang pagdating sa kanilang area of deployment, nagsagwa rin sila ng pre-disaster meeting sa lugar na kanilang nasasakupan. Kasalukuyan, may inilabas na red alert ang buong rehiyon bilang paghahanda sa bagyo. Nakahanda na rin ang mga team na nakadeploy sa mga lugar kung saan kailangan ilikas ang mga residente kapag naramdaman na ang pagdating ni Bagyong Pipito. Ito nga po ay nagkaroon na rin po tayo ng mga series of pre-disaster risk assessment meetings at isa na rin po dun sa napag-usapan at napag-desisyonan ng council ay magpadala po tayo ng advanced composite team. Kumbaga ito po yung mga deployed team prior sa isang bagyo or prior the landfall. So as early as yesterday ay nakapag-send out po tayo ng 2 teams. This is based in Northern Samar and Eastern Samar. Ang bahagi ng pakipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay Civil Defense Eastern Visayas Information Officer Sher Raisia Saisis. Sa kabilang banda, nagpalabas na rin ng suspension of classes sa lahat ng pribado at pampublikong paaralan sa Northern Samar. Ngayong araw, nagpalabas na rin ng half-day suspension of classes at trabaho dito sa Tacloban ang alkalde na si Mayor Alfred Romualdez bilang paghahanda na rin sa Bagyong Pipito.
At yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Jovelyn Rancudo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mula sa may Visayas, dako tayo dyan sa may Cordillera. Nagsimula na rin magbigay ng tulong pinansyal ang mga lokal na pamahalaan sa ilang mga apektadong lugar, mga residente dyan sa may Cordillera. Kasunod po yan ng sunod-sunod na mga bagyong nanalasa. May update po dyan ang Bombo Radyo Bagyo. Maghahatid ng tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan ng Baguio City sa mga kalapit na lugar na matinding naapektuhan ng sunod-sunod na bagyo. Ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, magbibigay sila ng tig 1 milyong pisong donasyon sa probinsya ng Apayao sa Cordillera Administrative Region, Batanes at Cagayan sa Cagayan Valley Region at Albay sa Bicol Region. Ang pondong ipapadala ng lungsod ay magmumula sa kanilang Quick Response Fund na pinamamahalaan ng City Disaster Risk Reduction and Management Council. Isa ang isla ng Luzon sa mga labis na naapektuhan ng magkakasunod na bagyong Christine, Leon, Marce at Nika. Bukod dito, kasalukuyan ding nararanasan ang hagupit ng bagyong Ophel at ang banta ng bagyong Pipito. Umaasa ang lungsod na kakaunti na lamang ang mga lugar na maaapektuhan ng mga susunod pang bagyo. Bagamat hindi gaanong naapektuhan ng Baguio City, ipinahayag ni Engineer Charles Brian Carame, hepe ng Local Disaster Risk Reduction and Management Office Baguio, na patuloy ang kanilang mga paghanda para agad na makaresponde sa anumang insidente. Mahigpit nilang binabantayan ang mga lugar sa lungsod na madalas bahain at nakakaranas ng pagguho ng lupa tuwing may bagyo. Like what we have done since Typhoon Christine, Leon, Marce, we're always prepared as the leadership of our mayor. We do preemptive whatever actions. There's no such thing as over-prepared when it comes to disasters. Mula dito sa lungsod ng Baguio, para sa Bombo Network News, Bombo Rob Dominguez. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang Energy Regulatory Commission abay suportado ang mga programa ng Department of Energy para sa paggamit nitong nuclear energy dito sa ating bansa. Alamin natin ang buong detalye, may pagbabalita si Bombo Bea Pinisa. Kinumpirma ng Energy Regulatory Commission Chairperson at CEO Monlis de Malanta ang kanilang pakikiisa sa paglipat ng bansa sa paggamit ng mas malinis sa pagkukunan ng enerhiya, partikular na ang nuclear energy. Sa kanyang naging paunang pahayag sa huling araw ng 3-day event ng Philippine International Nuclear Supply Chain Forum ngayong taon, binigyang diin niya ang kahalagahan ng pag-uusap ng bawat ahensya at maski ng ilang mga delegado mula sa mga karatig bansa tungkol sa nuclear energy. Ito ay nagpapakita umano ng pagiging seryoso ng ating bansa na ipatupad ang programa tungo sa paggamit ng mas malinis na enerhiya. I also wish to emphasize the high-level delegation from the Philippines joining us this morning, which I think demonstrates how serious we are in the Philippines in tackling on a nuclear sector for our country. This also demonstrates growing global support for the critical task of establishing a safe, sustainable, and resilient nuclear energy future for developing nations such as ours, the Philippines. Dagdag pa ni Di Malanta, mahalaga umanong bigyan ng pansin ng tiwala, partikular na ang public trust tungkol sa mga magiging operasyon ng programang paglipat ng bansa sa paggamit ng mas malinis na pagkukunan ng enerhiya. Ito rin anya ang magiging pangunahing haligi ng pagkakaroon ng transparency at accountability ng mga ahensya sa pagbuo ng mga nuclear power plant sa bansa. As the chairperson of and CEO of the Energy Regulatory Commission, I would like to underscore one key element in a successful nuclear power program that is beyond technology and financing. This key element is trust, specifically public trust. There are concerns, questions, and challenges to adopting a nuclear program that need to be addressed to secure public support. As they say, trust is the currency of the realm. At this point, I would like to emphasize the essential role of regulatory integrity, transparency, and accountability as we lay the groundwork
groundwork for a nuclear industry in the Philippines. Binigyang diin din ni Dimalanta ang pagkakaroon ng operational safety ng pagbuo ng mga nuclear power plants kung saan dito anya magsisimula ang pagsuporta ng publiko sa programang ito. Samantala ngayong araw naman ang huling araw ng naturang forum kung saan dumalo si Senator Win Gatchalian kasama ang ilan pang mga opisyal mula sa Department of Science and Technology at Philippine Nuclear Research Institute. Sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources magsasagawa ng mahigpit na pagbabantay kasama ang Philippine National Police Bantay Dagat kasabay ng pagsisimula ngayong araw ng 3-month fishing ban sa Visayan Sea. Alamin natin ang buong detalye, may pag-uulat ang Bombo Radio Iloilo. Magpapatupad ng mahigpit na pagbabantaya ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR kasabay ng pagsisimula ng 3-month na fishing ban sa Visayan Sea ngayong araw. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Remia Apari, Director ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6, sinabi nito na kasama nila sa mahigpit na pagbabantay sa Visayan Sea ang bantay dagat ng Philippine National Police. Ayon kay Apari, hindi maiwasan na may mga lalabag sa fishing ban kung saan pinagbabawal ang panghuli ng sardines, mackerels at awilis. Ngunit kapag hayaan niya ang mga ito, tiyak na hindi dadami ang nasabing mga isda. Sa klaw ng fishing ban, ang Gigantes Island sa Iloilo Province, Urutayan Island sa Kulasip Point sa Capiz Province, kanlurang bahagi ng Guimaras Strait, Northern Negros Island at sa northeastern tip ng Bantayan Island sa Cebu Province. Magtatagal naman ang fishing ban sa Pebrero 15 sa susunod na taon. Close season in the Visayan Sea, the Fisheries Administrative 167-3 para nga iban ang 3 ka species tamban or the sardines, herring and mackerels sa portions ng Visayan Sea. Helping managing these resources will provide us with the food security. We don't want na these species mag-extinct. Managing the especially the 3 months period, the critical period where they are reproducing young ones, and protecting the young ones to grow into bigger sizes. Si BFAR Region 6 Director Remia Apari. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Etchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media accounts tulad po ng Facebook page, YouTube account o YouTube channel at maging sa Bombo Mobile app at TikTok account. Yun sa Bombo Mobile app, pwede po ninyong i-download ito mga kabombo via Google App Store at Apple App Store. Sa mga kababayan po natin dyan sa bahagi po ng Visayas area, pwede po ninyong subaybayan ang ating mga provincial station dyan tulad po ng Bombo Radio Iloilo, ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Cebu, Bombo Radio Rojas, Bombo Radio Kalibo at ang Bombo Radio Tacloban. Sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng orasyon pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is the time for sharing.
Mga kabombot sa nation sa ating Christmas countdown, 40 days to go bago ang araw ng Pasko. At muli, paalala ho natin mga kabombo, bukas na po ang ating Dugong Bombo 2024, A Little Pain, A Life to Gain. Kaya ho magparehistro na sa pamagitan po ng ating provincial station sa 24 key cities nationwide. Pwede po kayo magtungo sa ating mga provincial stations sa pamagitan po ng Bombo Radio at Star FM at doon po kayo magparehistro or tawagan po yung kanilang mga hotline. Pwede po ninyong bisitahin yung kanilang mga Facebook page kung saan makikita po ninyo ang kanilang mga hotline at pwede po kayo magparehistro via yung mga number na yun. Muli mga kabombo, kita-kita ho tayo bukas sa 24 key cities kung saan po idaraos ang ating Dugong Bombo 2024, A Little Pain, A Life to Gain. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Gusto ko pag-imbukada, may good news kita na yon. Standby kay may winner kita sa aton sininga 1 to Panalo Part 23 Promo Special Draw. 1, 2, Panalo! Narito na ang special draw winner na nanalo ng 500 pesos cash at isang limited edition AM/FM radio with LED light. Pwedeng rechargeable, pwedeng di kuryente at hindi fixed dial. Atensyon, atensyon, atensyon sa mga taga-Barangay Kompanya Molo. Barangay Kompanya Molo, ang proof of purchase ang aton sininga maswerte katag naog MX3 capsule. MX3 capsule, ari di sa tupad kong MX3 capsule, no? Mayari na di siya, o may unon di siya MX3 capsule, no? Dan, ari siya, oh. Karon lang ito maron kung isa lang ito kay linagumba na dinayon mo. Anyway, sa aton sini nga mga kabombo, congratulations! Ang edad niya sini 18 years old. 18 years old, taga Kompanya Molo. Congratulations, Monique Margaret Lactopo. Monique Margaret Lactopo sa Barangay Kompanya Molo. 18 anyos, iya sini nga proof of purchase MX3. Iya sini nga pagabatunon nga premyo 500 pesos nga cash plus limited edition sang radyo, may LED light, may flashlight, pwede sa kuryente, pwede man sa battery, rechargeable pa. Kag labi kag labaw sa tanan, wala na ka fixed dial, wala ginlansang sa isa lamang ka istasyonan. Gani, Monique Margaret Lactopo, may ara ikaw sang 6 ka oras, gilawag ikaw ni Bombo Cham, 2 minutos sa nakaligad sa takda sini iya nga launa, may anom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sini nga premyo nga nagahulat na diri sa istasyon sang Bombo Radio sa imo. Sa liwat, congratulations, Monique Margaret Lactopo sang Kompanya Molo, iya sini nga proof of purchase MX3 capsule. 3 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa mga dalagkuan nga mga balita. What is the latest sa sining bomb scare dito iya sa may Iloilo Science and Technology University kung ISATU. Sandig iya banwa sa una sini naton nga pagpanghusisa ang kausa sang bomb scare bangod nga daw kasubong iya nga naglain ang buot sa isa ka estudyante kay daw kasubong nga kung gusto mo kuno makaeskwela sa ISATU, wala kuno nagavari sa estudyante kundi nagadepende kuno iya sa backer. No? Amuning iya sini nga himubuno ti kun matuod ni ti nga tamnan mo iya ka bomba or kun way mo man gintamnan sang bomba nga namahog ikaw iya kag nagkos ikaw sang pagapuhag dira sa mga empleyado. Way labot sina mga estudyante, no? Na pornada iya ang ila sini nga isa kadlaw nga pagatuon. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Pero what is the latest kay ginpadulungan sa kapulisan
ginpadulungan man sang SWAT kag subong man sang Explosive Ordnance Division sang Iloilo City Police Office. I-check naton si Bombo Pauline Pilyora. Pau, sa report na please kabin. Bombo Cham, gindeklara diri sang mga otoridad sa pagpangmuno sang EOD nga clear kag nasakyar na ang Iloilo Science and Technology University as of 11:30. Subong nga aga ini matapos makabaton sa information nga may bomba sa nasambit man nga area. Sunod dito sa nagapadala no sang mensahe sang bomb threat abi, 3 ini sa old site kag sa new site sa nasambit man nga universidad. Matapos ang pila ka oras sumalin pasado las 7 sang aga, ginasikyar ged sang ang duha ka site ang nasambit man no, ang new and old site sa nasambit man nga university. Sa interview diri sa Bombo Radio kay SUC President Gabriel Celestre Jr., opisyal diri niya nga ginkalipay man Bombo Cham pagdeklara nga clear na ang area kagakahang nga hawa man diri sila Bombo Cham bangod sa mga fake news man nga nagalapta. Subong adlaw hindi lang gid subnaw hindi lang gid pagpabalikon ining mga estudyante kay nakapuli naman ang iban kag nagandak naman sang online class. Sunod diri sa iya nga atong mga nagpalapta man no sang mga fake news man sa Facebook abi Bombo Cham ipag-imbestigaran man diri nila bangod nagadugang na gid abi ang kakulba kagugmat abi sang pila man no ka mga ginikanan, faculties, estudyante man sa nasambit nga university. Kabahin diri after nino sa ginubraman nga pag-clear, pag-sekyar sa area, as of now nakipag-angot ini sila sa Iloilo City Police Station 2 sa anti-cybercrime unit man kag maga-request ini sila sang official nga investigation man kag matake sila sang legal action kung ano ang magwa sa investigasyon. Apag gipasigurado diri ni SUC President Celestre nga ma-take gid sila sang legal man nga tikang agud man manabat man kung sino man to Bombo Cham abi ang nagpalapta sang bomb threat man kag kung posible gid man ginhack ining account man sa nasambit man nga individual nga nag-comment sa ilang nga post didto mismo sa official Facebook page nila sang ilang PIO kon information nila Bombo Cham. That time gali na hibaluan man nga ara na daan sa area bugod kay nakita naton didto nga pag-abot naton sa area nagapagwa ning salakyan man sang Philippine Army apang ang bayo abi kon panapton sining katapo man no sang army didto naka shorts lang ini sila kay naka t-shirt gali Bombo Cham may ginahiwat didto nga training pakuntani sining Philippine Army man EOD sang army didto sa area kaga kaupo dino ang ROTC abi sang ISATU kaga dito do nagasuno sila do nagtiming man abi kay bangod nga luwas nga may ginahiwat abi nga event upo dito ang Philippine Army nga naka-standby naman daan dito sa area nagtiming man nga nakabaton sila sang bomb threat man sa nasambit man nga eskwelahan. Yari bala ipabati naton ang tawag sini do makabig naton nga ang Philippine Army dito sa sulod with the ROTC do kasubong iya nga may simulation exercise sila abi Bombo Pauline domos na? Yes, Bombo Cham kag wala pa ni kanina kasugod man og sugod pa lang ang ilang nasambit man ng activity man kag suno sila do ginalook forward ni sa mga ROTC man sang kay bangod di may nagadto ba lang katapos sa Philippine Army sang EOD agud man mag-conduct dito sang simulation sang training man dito sa nasambit man nga mga estudyante sang ROTC apang gin timing gid nga do manog 7:30 o 7:30 manog sugod pa lang ni sila kuntani kag didto man naka-receive ini sila sang information kag antes man ning pagwaon abi ining salakyan man sang Philippine Army gin check ini nanay sang katapo no sang EOD masikyar man kag iban to nagpabilin to no ang mga katapo man iba naghalalin na nagapululi ng katapo man sa Philippine Army rason gali nga ato sila dito sa area nga daan kay manugsugod na ang ilang activity. Yari bala ipabati naton sa tumong kamambo ang confirmation official statement man diri ni SUC President Gabriel Celestre Jr. sang ISAT University. Good morning. No? So we're happy to announce and as per declarations ng aton nga PNP Region 6 EOD divisions or the exclusive ordnance divisions that the university is safe and free na and as of 11:30. So as per their advice, we can now go back to our usual operations of the university. Of course, we will be issuing official statement through our public information
communication office. So as for the student, may ma-resume kaya ng classes sa mga adults? Since nakapuli ng mga kabataan, i-continue na lang natin ang online classes nila. So, para kahit half din na lang man ang nabilin. But for the graduate school, they can proceed. Classes will be regular tomorrow, as well as ang all other activities nga nakapinding, particularly sa aton sa Dugong Bombo by tomorrow, will proceed kay as declared, clear naman ang area. How about sir, is there any initial session man na inyong matalatapan sa send information sa content? Anong plan sir sa school? Of course, we have to take this matter seriously kay dako nga huol or nahamper ang operation sa university. Just try to imagine getting declared namon suspended ang klase, so damo kami mga concern, so nga nauntat. So we will be requesting the official investigation from the PNP. I've already actually communicated, naka-call na ko. So, but officially we will write the PNP to conduct a deeper investigations, particularly the cybercrime unit, to look into this situation. So then maybe legal actions will be, whatever will be the result of the investigations, legal actions will follow. Na batian diri sa atong mga kabombo si SUC President Gabriel Salestre Jr. sa Isat University Bombo Champ. So klaro kita iya by tomorrow all clear. Subong wise ang dapat nga kabalakan kay napatod sa aton sini kapulisan kag iban pa naton nga mga law enforcement unit nga clear iya ang Iloilo Science and Technology University sa naman nga sahi isang bomba kag adtong mga informasyon lunsay lamang adto pagpatalang kag bangod adto iya sang kalain sang buot sang isa ka estudyante or kung ano pa gid yang iya sini nga rason sa kabuhi nga nang halit sa iya sang kag naghimo sang kasubong sadto nga senaryo, Bombo Pauline. Yes, Bombo Cham, whatever man nga event, especially ning dugong bombo man and kung mga estudyante man nga mabalik abi mga graduate student man sa graduate school abi, safe na gid makabalik na kay gin kumpirma didto man sa katapos ang EOD kag hindi lang man ni kaisa nila Bombo Cham gin sekyar ang lugar kapilagi din nila balik-balikon abi i-check ron ang area, gimpasigurado nila ang mga entrance and mga pilano ka mga points gid lunsay gid nagbalik-balik ini sila sa old and new sites man agod isekyar ang building kag didto maglawi pila na ka oras ang nagligad kindeklara nila as of 11:30 nga clear na kag na-secure na nila ang lugar, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Pauline Piliora. No? So ining bomb threat or bomb joke, bomb scare, wa iya sa kang tanan sa patigayunon sining Dugong Bombo 2024 kagap by tomorrow, no? Sa aton sini mga kabombo kag buwas iya hilway man ang pagpatigayon sa Dugong Bombo kay gin-clear na sa aton sini nga mga otoridad. Now, ang post naghalin sa isa ka estudyante. Estudyante nga wala man dira gani iya nagabutho sa Isat University kay sandig sa pagpangusisa naton ini siya naga-eskwela iya sa iban sini iya nga universidad. Kag sang gintanyagan sang Bombo Radio, no, nga i-clear niya sini nga pangalan kay she claimed nga nahack kuno ang iya sini nga cellphone, siya naghack sa iya sini nga account. Oh, ti basi kung sino man nga mga baghack kay ti amo nang ulubrahon sa mga baghack ang magpanghack. Oh? Sa aton sini nga mga kabombo. But personal kung opinion, no? Depende sa inyo kung amo man sinang inyo sini nga pananawan. But kung lang taon naton grabe ang pag-improve karon sang Iloilo Science and Technology University. Sa ila sini nga mga facilities, mga learning centers nila, pag-offer sa nagkalain-lain sini iyang kurso sa kolehiyo. May old site sila, may new site sila.
kag nangin isa sila ka universidad. Kag ako wala nagapati nga ang ISAT University magasandig sa backer system. Kay kumo ang partikular nga estudyante may kilala nga opisyal for that matter o kung sino dira nga kung sa diinti amo sinang iya gamiton nga liabe agud nga makasulod kag makaeskwela dira sa may ISAT University. Ako wala nagapati nga may mga kasubong sina iya nga sistema nga nagaklinabo dira. Ngaman. Kay kung may kasubong sina nga sistema nga nagaklinabo, hindi magtaas ang standards sang Iloilo Science and Technology University or sang ISAT-U in terms sa pag-mold kag pag-produce sang mga graduates. Ti kon may iban gid man sinadira iya nga wala nabaton, ti maybe because nga wala siya makalabot sang gina-require sining grado, gina-require nga score sa mga entrance exam, kay amo sinang talaksan. May mga parametro gid inaiyabanwa nga sa tagsa sini ka universidad or mga state universities and colleges nga mayara sang standards agod nga magbaton sang isa ka estudyante sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi na iya kay siling sa pabaker-baker granting for the sake of discussion. Gusto mo abi karon mag-eskwela sang partikular iyang kurso nga gina-offer sa ISAT-U. Then nagkuha ikaw sang entrance exam and the passing score. For example lang abi, ang item is 200 items. Ang passing score is 150. Tiyang score mo ya 120 lang. Ti mambal kaya ang iban to may baker? Sa aton sini nga mga kabumbo, amo na gani nga tagsa-tagsa ka mga universidad diri subong nagapina-indis na sila iya. Pero ang kamatuoran sa aton sini nga mga kabumbo, nagaproduce sila sang mga maayo nga profesional, maayo nga mga graduate, maayo nga mga empleyado sa aton sini nga mga kabumbo. Kay kon magapadayon nga magapilit sa aton sini iya nga panghuna-huna ining backer mentality, maano na lang kita ayhan iya sa pungsod Pilipinas abi? Although naga-exister ina. Pero ti ano ba lang resulta? Ang iban sinido sika bitsokoy pa magambal nga anon mo na ang cum laude, anon mo na ang mga magna cum laude na da, anon mo na ang mga achiever da, kung white tiya sandaya ka kilala sa munisipyo. It's not what you know, but whom you know. Ti karon nabi pinaubrato ang nagakulinta sa mga tinaga nga it's not what you know, but whom you know. Pinaubra sa munisipyo. Tungod ginamo kilala, nahuya magbalibad ang opisyal. Kanong gwa niya? Ang gwa niya sa laguron. Kaya hindi mo mapuslan mo.
Hindi mo man siya mabutang iya sa certain position. Kay ti Wes no Wang. Why gid niya minabalaan? Kaya nabalaan niya lang yan nga may kilala sa tataya, may kilala sa nanaya. Si lulo niya nga barangay kapitan, may 3 ka dump truck nga butante nga ginhaplak para nga magboto kay mayor. Tiya nga po, bisan Wes Duwang, basta bisan pa sa ngawa lang dako, pasar ka man ka-graduar ka na kamartsa ka, o sige, obra to doon mo sa sistema, sang backer system. Pero mapuslan bala ina siya? Hindi. Ang gwa niya sa laguron gani. So paano karon, makaset sang standards ang isat university or kung sino man dire nga State University College, kung magsagad sila ka-entertain sinang ginatawag iya nga backer mentality. Aber? Kung tuma naman kadamo ang estudyante, di ko kaysa, hindi man kaarapal. Nagasulubra, nagaalawas lang. Pero tiit sa good sign. But silingon sina, damong interesado nga magpadayon sila sini nga pagtuon kag hindi madugangan ang mga out-of-school youth. Pero samo lang sinaong ugada sa aton sini nga mga kabumbo. Ubrahan mo ya sang hindi maayo. Nakatuga ka sang huol sa mga estudyante, sa mga manunudlo, sa mga empleyado. Tihambal sang isatyo sa kay Doc Celestre, siya ti paimbestigaran gini namon. Kag tumuro namon kung sino ining nagpalaptasang sala nga mga impormasyon. Ti may naglagaw pag nga message kagina, sinya, may nasapuan kami diri nga bomba. Igo mura gali, may simulation exercise to Philippine Army sa Rotisio. Kanami man sila mag-timing, no? Kung sa mga pagtahi-tahi isang senaryo, pagtugas ang kakugmat, no? Kung may amo sina iya nga kurso, bawti guro ano ni siya? Siya ni guro ang number 1 gid perme. Kung sino maning manog palapaw kang manog halit nga ni. Anyway, hambal ni Doc Celestre, tomorrow, all set kita, safe ang ISAT University. That is why kita dito iya for Dugong Bombo 2024, a little pain, a life to gain sa gymnasium sang ISAT University. 22 minutos na kaligad sa tak na kalaw na pagbalik nato na Banwa. Ano ang ara sa kamatayon ni former punong barangay kag current number 1 kagawad sa San Rafael, Tigbawan, Iloilo, Giovanni Triste? Nga pati karon iyang daw kasubong ginaubra sa unasang mga nipa-nipa. Daw mo amo man o. Magpangpaskil sang sako tapos sulat-sulatan dira sa kung ano dira. No? We are hoping sa aton sini nga mga kabumbong why lang kung tani ginalamuran sang politika kag hindi paggamiton sang kung sino man iya nga politiko for their own benefit ang kamatayon ni Triste. Anyway, istoryahan naton dugang inibla pagbalik naton karon diri sa Bumbuanay Soto pagkatapos gilamang sa pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar,
Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 10 to 16, 2024. After being absent for a while, ang Bini Band is overflowing with enthusiasm sa paghatag ng One Great Rock Entertainment sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa Nobyembre 16, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga ibanay nga paraffol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 17, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang Holy Mass, pangayuon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Tagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer.
Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Ang pinakadumaan na nga International Business Organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct, tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang pleased, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members
sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat, ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tagipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush.
Mas ginarekomendar man sini nga tago ng toothbrush sa open nga lugar, agod nga mahanginan kag mainitan, agod nga magmalasang natural, antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag Para sa Bomuradio Iloilo, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakalikan sa takna sininga launa balik na diri sa pagpangalagad sang pumuanay sa udto. Antes kita magtalakay sang balita dito ya sa banwasang Tigbawan, may winner kita, winner naton maklaim sang iya sininga premyo. Inlawag ni siya kagina sang aga sa aton sininga mga kabombo from Takas Haro pa si Ma'am Nika or Ma'am Angie Reyes. Si Ma'am Angie Reyes 44 anyos, ang iya sining proof of purchase Birch Tree 45. No? Angie Reyes. Ma'am, yung hapon sa imo? Mayong hapon, ma'am, Bumbo Champ. Oh, kumusta ikaw? Okay lang Kumusta ikaw, ma'am? Okay lang, Bumbo Champ. Ara na 500 pesos mo? Yung ko ko. isip, abi, ma'am? 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos! Ano mo 500 pesos, ma'am? Ay, bakal ko kasudaan kagidugang ko bakal sang proof of purchase. Huwag ka pa kapanyaga? Kapanyaga na eh. Sabi ko na yung mabakal ka pa ng sudan, huwag ka pa kapanyaga. At kung huwag ka pa kapanyaga, kang mabakal ka pa ng sudan, kag kung pwede ka makahulat-ulat, huwag pa makukapanyaga mo. Pero karon ba yung panyapon? Para panyapon. Para panyapon. Sudan, ano pagid? Di bakal ko sang idugang bakal proof of purchase, kag ipasakop ko liwat. Amo na ya, para nga dako pagid para magdawa ko milyon. Okay. Sige, magluwas sa 500 pesos cash. May ara ka pa sang gift pack nga nasulod sa Orocan nga balde. Ano ma'am bala mo, Ma'am Angie? Madamo, gid nga salamat sa Bumbo.
kag sa tanan nga sponsor. Agdahaman tong mga taga-takas haro nga mag-intra man sila para pariyusin mo, daog man sila. Ginaagda ko man ang mga taga-takasaro nga magpasakop ang kamo para kamo ang makadaog man, pariyo ko. Basta Radio! Basta Radyo Bombo! Star FM! It's all for you. Alright, thank you so much, Ma'am Angie Reyes sa Barangay Takas sa Haro. Yes, hindi nga proof of purchase. Birch Tree 45. Ara ng ebidensya nyo, basta nagapasakop ka mo iya, may tsansagin nga magdaog, ha? Pero kung why ka nagapasakop, nga pamati ka lang, ati, ihum-ihum lang dranay, eh. Pero kung ako si mo, mabakal ako sobre, matamat na kuya tipon sa mga proof of purchase, kag mag-ubraman sa interest, hulog mo dayon, kunti, may tsansa nga magdaog. 44 minutos na nakaligad sa takna siningalauna. Check naton this time si Bombo Hana Andasa. Ginaimbestigaran karon sa Tigbawan PNP kung sino inay nagapalaptas ang karatula natuhoy sa kamatayon ni former San Rafael. Punong barangay, Giovanni Triste. Ang ginapang paskil dito sa dalan na pinanghigot pa nila sa kahoyo. Ganong bot silingon sini nila. Nagpanawagan pa kay President Marcos. Check na si Bombohana. Han, please go ahead. Ginaimbestigaran na sa Tigbawan Municipal Police Station kung sino ang tao sa likod sang pagpanglapta kag panakod sa mga karatula sa higad kalsada sa nagakalain-lain nga barangay sa Tigbawan, Iloilo, Bombochama nga nagtugaman sa kakugmat sa publiko kag mga pamuluyo mismo nga malapit sa among lugar. Ang ining karatula nakasulat sa daw ginagunting nga sako sa feeds iniyo kon bugas kag may nakasulat nga ayuda President Marcos na hadlok ron kami sa hanggod nga politiko sa likod sa kamatayon ni Giovanni Triste. Ang ayuda Pres Marcos nakasulat ni sa pulang pinta Bombocham apang ang Giovanni Triste amo man nga nakasulat man sa pulang pinta kag ang mga nahadlok ron kami sa hanggod nga politiko sa likod sa kamatayon nakasulat man ini sa itom nga pinta. Ini man kaangot sa gihapon sa kamatayon ni anay punong barangay kagagawa Giovanni Triste sa San Rafael, Tigbawan, Iloilo sang nagdigad nga bulan kung sa diin man nakilalaan ang suspect nga amo si John Castro Jr. nga sa subong ginaimbestigahan pa sang kapulisan kung paano nakalabot sa iya ang ini nga caliber 45 nga gingamit niya sa pagluthang patay matapos nga nakumpirma naman sang Iloilo Police Provincial Office Director Police Colonel Bayani Razalan nga ang tag-iya sang armas amo si Ambis Owa Party List Representative Attorney Lex Culada. Sa pihak nga bahin sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Alfred Mansoy, ang hepe sang Tigbawan Municipal Police Station, iyagin pahayag nga nagalabot sa apat tanan ka mga karatula ang nakuha sang iya nga mga personnel kagyara na ini sa ilaman nga paghinakop. Sunod pa sa iya may isa ka opisyal nga nagpabalabag pa kuntani nga kuhaon ang among karatula apang nagsiling diri ang kapulisan nga publicly owned man ang area kag hindi privately owned bangod sa kilid ini sang karsada kag nagatuga lang ini sang kahadlok sa publiko. Yari bala kay pamatian naton ang ining pahayag ni Police Captain Alfred Mansoy. Yung pagkadaran sa mga bisigador at ang operatiba para mabalaan na kung sino na lang butang. Oo, may mga specified na sir nga mga lugar kung din inigit pang plastar dapit sir. O arap na sa highway going sa pasulod sa Prara Norte. Oo, may mga ara. O sa Kilidalan. Kilidalan mo lang na yung butang nila. May mga malapit man di sir sa mga like balay mismo ni Cap Giovanni Triste? Hindi, layo. Pero na sa highway, ang San Rafael, pasod doon pa ang San Rafael eh. Okay. So as of now sir, anong inyong tikang diri sir? Para no, sige to imbisigar at nga itong imbisigador no. Kag kung sino nag-iman ang butang dira no. Oo. But amo lang na nga aton nga kung ano man ang motibo sa nagbutang da i-establish pa na kung anong motibo nila. May mga CCTVs bala diri sir malapit ayan sa amo na nga mga lugar. Try naton sa mga barangay no. May instruction naman ako dito sa aton imbisigador na isigara na mayo kag mabalaan na kung sino nagbulutang da. Okay, sige sir. Lastly na lang sir, pasalig na lang nimo sa publiko kung mga taga-Tigbawan agad nga hindi man ini sila maghadlok sa ining mga gipamutang sa dalan sir.
kanino maging responsable man kung sino man ang tao ng butang, no? Dapat balaan nila ang aksyon nila, nga sakto bala. Hindi makapikto sa mga palibot sa komunidad. Ang head ng Tigbawa Municipal Police Station na Bombo Chama. Alright. Di sino kuno may idea na si Captain Mansoy kung saan sino nagbutang? Wala pa man sang until now wala pa sang direct gid nga mga proof bala nga makapamatuod kay kini mga nagtugid man nga isa ka opisyal ang nagpangbutang diri para apang sa initial information. Ano ni siya nga sa isang opisyal bombo Kay official in Bombo Cham nga kung sa diin man sa but for initial info man sa nakuha naton diri kay Hepe ang barangay captain sa Binaliwan Mayor Tigbawan Iloilo nga si Kapitano kun punong barangay Dennis Valencia ang isa man sa mga nagpamalabag nga kuhaon ang ining mga karatulas ng kapulisan. Okay, ti si punong barangay Dennis Valencia ni do nagapapili man sa mas mataas nga posisyon sa Banuas Tigbawan? Amo gani man bambot siya nga kung madunduman naton siya man mismo bala ang hatag sang padya na kung sino makakita kay John Castro Jr. paghatagan sang 20,000 pesos kung madumduman man naton iya Bombo Trump. Okay, pwede mo Bombo Chris, pwede mo maplastar liwat kung mabasahan ko di ang ang karatula. Nataon ko lang abi. Ara, ano ganina Bombo Hana nakabutang, pwede mo mabasa liwat, dungan kita or unahan mo, sundon ko? Ayuda President Marcos. Nahadlok ron kami sa hanggod nga politiko sa likod sa kamatayon ni Giovanni Triste. Alright. Ti sino nga hanggod nga politiko ni? Amo na gani Bombo Cham kay until now wala pa man sang mahambal gyud o kon masigurado nga na link sa ining kamatayon mismo ni Mr. Giovanni Triste nga politiko. Except lamang sa ining mga pagkumpirma sang IPPO sa tag-iya sang putil. Ngati amo to nga si Attorney Lex Culada ang tag-iya lamang sang putil pero until now under investigation pa kung paano nakalabot sa suspect ang iya man nga armas diri Bombo Cham. Alright. Sige, thank you again Bumbuhana. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kita Bumbuhana anda sa ari-ari plus start Mayo. Sa aton sini nga mga kabumbo ha. No? Ayuda President Marcos nahadlok na gid kami sa hanggod nga politiko sa likod sa kamatayon ni Giovanni Triste. Hanggod nga politiko. Sa pagkabalutang nagpatay siya kag may nag-ako amo si John Castro. Di ba? Anong rason ni John Castro nga ginlutang patay niya si Kap? Daan nga hiligutanon kay suno kay John Castro kag sa mga witness sang natabuan to naghambal si John Castro nga ti dako ng halit mo sa kabuhi ko. No? Di ba? Rason nga ginlutang siya ni John Castro. Kung ano man to ya before sa naluthangan, basta ginlutang sa ni John Castro kay amo na yang admisyon sang suspitsado. Ginlutang siya, bangod, sa daan nga hilgutanon. Amo na yang ugat, amo na yang kausa kung nga pinatay ni John Castro Jr. ining biktima. Di ba? Anong labot sang hanggod nga politiko? Di kung sino man ang nagpaskil sining karatula, klaro man nga daw kasubo nga ginaangot niya ang tag-iya sang pusil. No? Ginaangot niya ang tag-iya sang pusil sa kamatayon ni Kapitan Triste. Pero, kung ining nagtakod sa karatula, nagapamati, kag nagalantaw lang sa Bombo Radio, kag kung sa diin, kag waya sa iban, sini nga mga rapo-rapo, kag kung ano dira nga sistema, kung din siya nagkuha sa iya impormasyon, si John Castro Jr. mismo ang nag-ako nga nagaobra siya
sa isa ka ilimnan kag ginapagamit sa iya bilang gwardya inang pusel kag nalipatan niya nga ibalik. May admisyon sa gyapon. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo. Kita mo sang tiniro ito, ginduhol ito sa kilala niya, kag turnover sa pulis. Sa aton sini nga matag palamati. Statement ganin ni Congresswoman garin nga they are working with the former punong barangay Triste. Nga hanggad nga politiko aw. Ano ang mga garin kag sikula daw? Oh. Isa pagkabaluta, ang bugto ni ang bugto ni Engineer Tatay gin-asawa ni Atty. Lex Colada. Si Lex Colada bilas na si First District Congresswoman Janet Garin. Oh. Tirimaw sanday, di ba? Oh. Ti ko si Congresswoman Garin pag magambal, ti duway man kami problema kay Kap Triste. Ikulang taon tang senaryo, lulupod sila sa isa lang ang partido, may ambisuwa, subong, ano na, kasangga, ano na. Tibot silingon nga, kalyado si Kap. Oh. Di sino mapapatay abisa kay Kap sa hanggad nga politiko nga dya? Oh. Kung ako yung maglantaw, do ginalabugay nila. Kung sino man ang responsable sining mga karatula niyo. Ginalabugay nyo lang gini, may nag-ako na ganing nga tawo. No? It so happen lang ati. Waya mabalik to kag nakapangalan sa iban sining nga tawo. Tigin burambod nyo na yun yung mga impormasyon kag hambalon nyo lang gin sa bangod gini sa hanggad nga politiko nga dya. Oh. Ti bukat mayad magamo kada. Di ba? Sanda to yung may rigutanon. Darigo nyo tana tao ay tay labot. Oh. Tikon sa din man dyan nga barangay, dyan sa Banwakang Tigbawan, kung maagyan nyo, patalang dyan, ibugnot tayo kag kumuson. Nga man, tino kasubong kaya nga ginagamit ng daya kamatayo ni Kap Giovanni. Saan daya nga luyag nga interes? Di maluoy man kamo. No? May kaso, ara naman yung kaso sa piskalya. Papahuayan nyo man si Kap Giovanni ay? Sa aton sin makabumbo, di ba? Papawayan nyo man tawo. Oh. Ang pamilya, tauin nyo man titiun para nga magpapali sanda nga mga pilas tugasan nga kamatayo ni Kap. Oh. Sa aton sini nga mga kabumbo, amo sinang istorya nga do adhag. Hindi lang nga daw mathag. Pero ining kuro karatula at hag mani nga panglabugay kado kasubong ginagamit pa iya ang nagtaliwan nga si punong barangay Triste para iya nga makaangkon siya sa kaugalingon niya sini nga interes ko na naman yang iya sini nga mga tinutuyo dira. Oh, pero panawagan patana kay Presidente Marcos Galibugan ni ulo ni Presidente Marcos to kay may mga parte kang Pilipinas tulad nga buryong ni Kabagyo. Gabaha sanda to. Unahon ka gid ni Presidente Marcos diyan. Oh. Taton sini makabumbo. Oh, ti kabay pa nga masanagan
Kabay pa masanagan ang nagagamit sa kamatayon ni punong barangay Triste kag pahilayo lang nga makarma sabla, no? Sa likod sining nga ginahimo. Away, kung ako yung maglantaw, away niya sa politika. Nagamrugot na si Jan Castro kay Kap pabangonan daya sa ibang tawo. Ay, ano tandaman? Lokmaan, man ko mag-cry, bumukris, no? Galing ti, di talang ma-perfect, Lamuti, kung kaysa, isa kasmana sa sor, no? Kung kaysa ti, kung makapanurte ako, ang akon siningatunod do sa norte man kung kwan Di ba? Ang mga amigo tada sa, sa Quinto Distrito, di ko magkrita na kami at lipay-lipay kami Pati kung magpa-sor ko, sa kung sino man lang din mga taga-sor nga masami ko nga ginaistoryaman, isumungis bimimber doon. Gapos na ganito nga mapauli na kuno Halis General Santos mo. Ay, agin nadumduman ko lang na sa una, kinaray kami din pa, uti. Mayadmans pamatinan sa iba, kaya damo, managabugnok na kan nga ba, maangliti mo magkray, anoy? Iga tuntun, di ba? Paiti na pangabay lang natin, nga papawayan nyo ron si Cap Giovanni ay, no? Looy man kamo sa iya, kagam looy man kamo sa pamilya na. Sa aton si Makbumbo, kag mga tao nga white labot-labot, no? Hindi ron pag-isangat sa halayan. Kaklap, kita sa halayan man. Anyway, sa aton sini nga mga kabumpo mula na, no? Sa aton sini makauturan sa banwasang Tigbawan, ano nyo gina? Usisaon nyo mayo before ka mo nga magkagat kag magpati sa mga istorya nga nagalagaw. 1 minuto na nakaligad sa takna sini nga las 2. Standby na kamo sa kapo lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ni si Mombot Shama Blanco, Vergabilin sa imo sang mananayang hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network kinakandrang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo, Ora. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 10 to 16, 2024. After being absent for a while, ang Bini Band is overflowing with enthusiasm sa paghatag ng One Great Rock Entertainment sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa Nobyembre 16, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo mga iba na paraffol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 17, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayuon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom.
sa pagprepara sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang, ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette.
Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Ini amo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 bar examinations. Natapos niya ang associate degree in arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abugas siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Oras na para sa kahapon lamang program 2:13 sa hapon.
This is Tita Regine. Welcome, gid. Sa tanan natin dira nga mga suki, nga mga tagpulamati, sa mga bahay-bahay. Hello, I hope, ha? Nga ti recharge na kamo da, nakapiyong-piyong na kamo. And ready na and all set para nga magpamati sa mga kasaysayan nga makuhaan gid naton sa mga inspirasyon and makahatag man sa aton sa mga lessons, sang mga tips, sang mga anything. Nga makapayuhom gid sa aton kag mga iban mga tagus puso no nga mga istorya. Basta mayara man kamo dira pwede niyo ginina nga share man through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat sa gihapon and then ipadala lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine and check naton ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Aba, mga kabombo. Close gid. 40 dias bago mag-Pasko. Still a long way to go. Well, sa iban, dastig lang na, no? Lang tulog na lang na. Tapos gulpi lang, kibot ka lang, uy, Christmas Day na. Anyway, sa nga hapon, mag-enjoy na naman kita sa makasaysayan. Ngagin pala po diri isang aton nga mga letter senders. And kabay ka mo mandira, ha? You would also be motivated and encouraged nga magpadalaman sa inyong mga kasaysayan so that every afternoon, may ara kita nga kalingawan, and hindi lang kalingawan, kundi may ara kita kuhaan gid sa mga inspirasyon sa aton nga pagpangabuhi. Ari na aton nga bahanan para sa inyo as I welcome you all diri sa KLP on a Friday, November 15, 2024 from Valenglores, Lagunilla. Hanggat ako'y nabubuhay. Mayong hapon and welcome. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay naalamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iwan. Ika'y mahalaga. Sa puso ko, ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita
Hanggat ako'y nabubuhay from Valen Grace, Lagunilla. Siyempre naman, habang buhay, may pag-asa. Habang may pag-asa, may buhay. Go straight na kita sa ating first story for today. Hello again and good afternoon, kids. Sa tanan natin dira nga mga tagpalamati, sa mga suki, sa mga friends natin abroad, nga nagapadalaman sa ilang mga istorya. Salamat, gid. Ari na ang sulat ni Jesusa. Dear Tita Regine. Hi, hello to KLP lovers, letter senders, and listeners of Bombo Radio, Kalsansininga program, kahapon lamang. Hi, Lolo Dencio, hope you're getting well. Hi also to beautiful student mom, kay Mia, kay Nanay Del, kay Miss Deo, Miss G, and others, ng Muning, Rico, senior citizen, and others, and Lola Amparing. Tita Reg, nadamdaman ko bala, sang una, my father told me nga ako kuno ang pinakadimalas niya nga bata. Ay, tungod sa mga accidents that happened to my family, nga ara gid ako pirmi. Every time nga may aksidente. So, sa murang isip ko, na-develop ang fear sa akon. Nga puno ako sang kahadlok. Tungod nagpati man ako, nga ako gid man ang dimalas. Nahadlok ako magkadto sa iban nga lugar, nga kaupod ko ang akon family. Ibasi ano naman ang matabo, kag ako ang basulon sang family ko. Ay. Pero sang gintawag ako ni Lord sa pag-alagad sa iya, na-realize ko nga ang tanan nga nagakatabo, it's God's plan. But God's plan for us is not to harm us, but to prosper us. Tungod ang dimalas nga natabo sa amon pamilya, tungod sang sala sang akon amay, nangin unfaithful siya sa akon iloy. Sang una, maayo pa nga buhi namon, masadya, may amay nga responsable, mahugod, kag mapinalanggaon. Ginpatapos kami sa amon pagtuon, apang sa nag-abot ang sulay sa iya kabuhi, didto na, nagdimalas ang amon pangabuhi. Pasalamat lang kami kay Lord nga wala niya kami ginpabayaan. Kayang amon amay, nag-upod sila sa babae niya, pero sa ulihi, nagpauli man siya sa amon. So balik ta tita, sa ginhambal sa akon father, nga ako ang pinakadimalas sa amon panimalay. Sa akon niya, ako ya ang pinakadibuenas sa amon pamilya. That's good. Bisan ako ang pinaka-imol sa amon nga mag-utod, pero ako naman ang gifted sa mga virtues na ginhatag sa akon sang Ginoo. Gintanong niya sa akon tagipusoon ang pulong sang Dios, so namunga gid sa akon. Hindi man sa pagpabugal, Tita Reg, tungod puno ako sang paghigugma, pagpaubos, pagkamaluluyon, pagkatinumanon sa Ginoo, kag kahadlok sa Dios. Hindi man ako perfect, Tita Reg, but I'm trying to follow the footsteps of our Lord Jesus Christ. Hindi ta kuno pag ipabugal ang aton hinimuan, kundi ipabugal ta ang hinimuan sang Dios sa aton kabuhi. The glory must be given to God. To God be the glory. Amen. The will of the Father to us is to become holy. Every time we are gathered with friends, I always told them to pray always and trust in the Lord. Bring your friends to Jesus and bring Jesus to your friends. Because if we gathered in His name, ang ina nga grupo magapadayon, and He is in our hearts. So till here na lang, Tita, God bless you and your family. Keep safe always and stay healthy. Love you, Tita Reg, and miss you. Psalm 1, the righteous are protected by God.
but the wicked are in the way to their doom. Salamat sa liwat. Respectfully yours, Jesusa. Jesusa, this is such a very nice thing nga imo gin share diri sa amon. And I'm so happy, no? Nga imo ya gin-discover mo gid kung ano gid bala ang kamatuoran. Because it is not nice nga tihambalan ikaw nga ikaw ang pinakadimala sa family just because na witness mo ang tanan nga mga tragedies or katanan nga mga kamalasan nga nagkalatabo sa family. But it is good that you pursued ang imo gidyano nga luyag kag diskubrihon kung matuod gid man bala nga may bearing inang ginahambal sang imo nga father sa imo. Di man nami no hambal ni kado ikaw ang jinx sa family, ikaw ang dimala sa family, but because ikaw yan nagpalapit ikaw sa Ginoo didto kag pahibalo ikaw kung ano ikaw kapalangga sang Dios, no? Kag hindi gidya malain ang mga plano sa Ginoo para sa aton. We simply have to surrender ourselves to the will of the Lord. Kag hindi ikaw ang pinakadimalas, you are right. Ikaw ang pinakadibuenas because nagpalapit ikaw sa Diyos and hindi bala unahon mo gid siya kuno anay. And everything will just come into place. So it is good that you consider yourself as the luckiest among you sa inyong family because ikaw yan napunan ikaw, no? Sa kaalam about sa maayo, no? Nga ginapang tudlo sa aton sa Diyos through His Word. And ikaw you have humbled yourself and ginapakita mo, ginakabuhi mo kung ano ang mga words ng aton nga Ginoo. And for that alone, makahambal gid man kita, no? Nga yes, you are a very lucky person. And it is not true nga ikaw ang pinakadimalas nga tao. It is also nice that you are saying ang mga friends mo, you bring them to Jesus. Hindi bala ka na may ginaya nga you bring souls sa ato nga Ginoo. But of course, no, ekspektaron mo kung may mga kaayuhan ikaw kag mga souls ang ginadala mo sa ato nga Ginoo, ti isitaning hindi mo na iya magpabaya da, He would also work double time para nga i-jeopardize ikaw, no? Para nga hindi matigayon ang ina nga imo nga manami nga plano. But of course, with God on our side, hindi pwede nga amo sina. And the good would always prevail. So thank you so much kanami sa gin-share mo diri sa aton because ikaw, you gained that confidence after knowing the truth kung ano gid man ikaw sa imong pagpangabuhi kaupod sang aton nga Ginoo. 27 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kita with more beautiful stories to be shared with you kaupod sa gihapon si Tita Regine. Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-imutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una,
I-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agud mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Kita diri sa KLP at 2:35 in the afternoon. Adi naman ang sulat ni James Sangkabatuan. Dear Tita Regine.
Mayong hapon sa Bombo Radyo kag sa Suki sang kahapon lamang. Ang akong kasaysayan, inagihan ko sa tao. Ako isa ka vendor. Ang akong baligya, sari-sari nga mga tinapay. Madamo akon nga mga suki, pareho sa mga taga-bayuan, mga taga-hardware, kag mga bangko. Binagid ang mga gwardya. Adlaw-adlaw ako ga supply sang ilang pamahaw. May bangko nga suki nga ang bayad kinsenas kag tapos bulan. Sang primero, okay pa. Sa sunod bulan, nag-delay ang ilang sweldo. Halin sang 1 hasta 15 days, wala pa mabayaran. Sige akong lista. 1 month. Igo sukton ko sa linya. Ano nga bayad? Siling ko. Sini nga bulan. Siling niya, amo na to, bayad namon sa tapos bulan. Siling ko, iya ato sang ligad bulan. Halin sang 1 hasta 31, wala pa mabayaran. Naglapaw na isa ka bulan. Ginpakita ko ang lista. Hindi siya magpati. Siling niya, mga parts, hindi kita magbayad. Nakabayad na ta. So, 4 sila ka mga guards. Ang isa, nagbayad. Tunga lang. Siguro no huya man, kay isa lang kami kabanwa. Daw maano man ako, ang tanan ara, gutom kaguhaw, ginbaldog ako nila. Kwarta na, naging bato pa. Do sa inti ko mabaton, dumainom ako hilo. Sa isip ko, kwarta malang na, makita ako pa, basta maayo lang lawas ko. So, gin-lockdown ko sila. Oh, grabe ang term. Gin-lockdown. Gin-ban. So, sa pihak nga guard, lain man ni. Sige bakal, sige bayad. O galing, ang bayad, hindi isa hatag nga paagi, kundi paagi pa sa zipiran. Ginaipit nila sa zipiran ang papel nga kwarta. Kung kuhaon ko, pagwa nila, nagahurikap ako. Kuno mga guards man gihapon. Di may 3 ka guards, ang kuha adlaw-adlaw, ang bayad kinsenas kag tapos bulan. Antes magbayad, tunga sila nga 3 kung tagpila sa ila. Ang duha, gabayad. Ang isa wala. Hasta nagdako ang iya utang. Sukton mo. Madamo lang balibad. Gin-lockdown ko sila. Nagtrabaho ako sa tao, delivery sa mga stores. Nagtinerman ako sa pila ka tuig. Ang sweldo semanal, gamay lang ako natiruhan sa sulod. Sila tanan. Ako sa sala, gatindog ang gate, wala man masira maayo. Iya ginbuksan gamay, gintutok sa akon ang pusil, gakadlaw pa. Ulihin na kulba ko. Wala ako nanugid sa tagbalay. Sa amo ko, sa mga upod ko, kay kung mabalaan, tiruhon man siya. Tupad balay ko ang nanay niya. Siling niya, ginataha ako sa mga tao diri sa amon sina. Siling sang tag-iya. Para sa akon, mapadayon ang akon nga pagtrabaho sa ila. Ginlikom ko ang tanan para wala gamo. Sa ulihi, sala iya lista. Siling niya, nabayaran ko kamo, siling nga si Mana. Siling ko wala pa. Siling niya, ari, lista na, paid ko na, na-paid ko na. Hindi ko man mabaton, wala sweldo, isa kasi Mana. Umalis ako nang walang paalam. Balik-baligya, nag-board ako, may boardmate ako, abi ko bata ni Manang, gali amigo sang iya nga bata. Suno sa istorya, iya bata, bag-ulang tapos sa kontrata sa mall. Kung adlaw, ari lang, kung gabi, galakat. Sang una, gaayuhay man kami. Kisa ara sa akon, istorya-istorya, kisa may gamay nga pamahaw, may hatag sa akon, kalo. Sadto, sang close pa kami, ang hambal, hutik lang, hindi pwede tunog. Hindi mo man mabalaan, maayo o malain, mahipuson. One time, wala akong malak ang puwerta sa kwarto ko. Nagtulog sa tupad ko, gahulid na. Wala ako kabalo, ara siya.
Sunod simana, sa ako natulog. Nagpasugot man ako, may dala kutsilyo. Wala ako kabalo, may kutsilyo siya. Aga na, nakita ko ang kutsilyo. Ginayuhan ko lang. Antes matulog, napaagi sa hutik. Siling niya, hatagan mo ako kwarta mo, pagkaon ko. Kung wala ka, dapat binlan mo ko, kag hindi kagid manugid sa tagbalay. Isa pa, wala nagahatag ang bata ni Manang sa tagbalay sang kwarta para sa pagkaon ko. So ikaw suporta sa akon, hasta load ko. Baw, amo nang bali sa imo. Kung magbalabag ako, basi maihawan ako, Tita Regine. Ang tagbalay, wala kabalo diri gatulog sa akon. Paggabi, malain pa matsyag ko, kainit ang bilog ko nga lawas, hindi normal, matsyag ko. May trauma ako sa kahadlok. Balita na to sa lawas ko. Kung hindi ko mahatag ang gusto niya, base ako iya ihawon. Kung sa molo ako matulog, si taon ako. Kung sa piya kwarto ako matulog, magfamilya. May kwarto ako, kisara ako da, gatanaw TV, sa gabi, ipalako tani sa sagwa para pag-abot niya, wala ako, pero ara ako sa sulod. Diba si may emergency, hindi ako kagwa, wala na lang. Sang kaagahon na, padulong sa kwarto ko, siling niya, di ng kwarta. Nagbugtaw ako, sisiling ko balik anay electric fan ko. Nag-uklo siya pagwa sa kwarto. Siling niya, maligo pa ko. Tapos sulod sa kwarto ko. Sige akong tulog, tanan nga sinsilyo, ubos niya dala. Pag-aga, nagsaka ang mga pulis, kag babaye, diretso sa kwarto niya. Bale, nobya niya. So, nagsaylo ako sa haro sa mga teenagers. Upod kami sa room, tawagon ta lang si Bon. Si Bonbon. Si Bonbon, pakaisa sa tagbalay. May istorya sa amon si Bonbon. Siling, junior, may ginpatay diri, wala mabalaan, kung sa diin nga kwarto si Bonbon nagsaylo. Sa dalom, dito nagtulog, ti akuya upod kami ni Kong. Sa pihak nga room, si Jong, gaskul sa pagkasiman, hindi ko Kong, ako din, si Jong, no? So si Jong, gaskul sa pagkasiman, taga Palawan iya amay, taga diri, siling ni Jong, dalunta ka sa Palawan. Pangitaan ko ikaw ubra sa balay ka lang anay estar. Gusto ni mamay, may trabaho ka. Ano gusto mo nga obra? Siling ko, wala ako kabalo. Para sa akon, kilala ko lang sa boarding house. Buot man, wala ako nag-upod. Nagbakal ako bayo, gulpi lang nagpalapit ang guard. Siling niya, ga-board ka? Siling ko nga, ahaw, updanta ka? Hindi kami kilala. Ga-board man ako, wala suga. Siling ko, patakod ka eh. Siling niya, updanta lang ka. Siling ko, wala na ako ga-board. Base, matabo sang una, matabo liwat. So, hasta ng anay diri, ang malawig ko nga sulat, Tita Regine, madamo din salamat sa pagbasa, ang tagpadala, James, sang Kabatuan. Well, James, umahambal ko lang halong-halong kagid sa mga tao sa palibot mo, especially inang mga nag-approach sa imo, basi balakon, ibutang ka lang nila sa disbentaha. So, dapat kabalo kagid mag-protect sa imo kaugalingon, kabalo kagid magpalayo sa mga tao nga ina. Kung feeling mo, dundi manami ang ilang tuyo sa imo, walk away, palagyo kagid, and protect yourself. Okay? James, ang Kabatuan, thank you so much sa share mo sa amon sa sininga hapon. 2:44 aton nga oras, magabalik kita, and I guess we can still read to you one story diri sa KLP. Sa gayapon, kaupo din niyo si Tita Regine, magapanabalik ang kahapon lamang program pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang mga simpleng
Paagi agod makakinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig. Pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sa good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China. Kita, here's another story from NB. Dearest Tita Regine. Hi mga classmates ko sa KLP, all staff and members of Bombo Radio Philippines, sa imo tita. A blessed afternoon. My fellow KLP lovers, as far as I know, in sharing, there is always an enjoyment in the participation and conversation of the persons involved, like holding a symposium, an assembly, a meeting, a Bible service, and others. Kid, okay. Doon din siya amo nga version. Dalilagid ha, dalilagid, dalain ang akong nga nabasahan sa letter diri nga i-share sa aton ni NB. Okay. That's another episode dapat ang nakaschedule natin yung basahon today. I guess this is it here. My fellow KLP listeners, do you believe that the richest legacy a parent can leave a child is a godly example?
Tita Regine Indilikom sa aton ihibalo ang madamo nga handumanan gikabilin sang aton mga ginikanan sa ila palangga nga mga kabataan kag kaapuhan antes sila magtaliwan sa kalibutan. Kadabanan, isa ka dako nga mansyon, isa ka sa ako nga sensilyo, isa ka manara nga karnero, napulo ka ektarya nga parayan, kamaisan, kapunungan, pero kung kaisa daw malipatan ang maayo nga pagtulunan from the teachings of our greatest teacher, Lord Jesus. Ang pag-adoptar kag ang paggamit sini bilang gabayan sa ato nga pagpangabuhi. Ila kinasingkasing pagbilin sang amo nga kayamanan nga dapat naton tipigan. However, we need a precious legacy that remains lasting from the present generation handed down to the next and the rest of the generations in the future. Ang kayamanan tapos mo maangkon kung waay mo ginatipigan, mahimo malimutan. Posible magamit sa kawadon, magasto o kung mabalikya, kag mahanaw lang sa madali nga panahon. Kung imo iwalda sa panahor, mga bingo, bulang man o kung mahjong, etc. Makadaog ikaw it kaisa, nga pierde it kaduha, huy-huy na imo abaga. Pagabot sa balay, mainit ang ulo, masingki, magsabat kung pamangkuton mo, gali na pierde sa bulang, kag sa bingo. That happened in the life of Tita Cindy. Matipid sa ilanid sa balay, pero sa mahjong, birada. Linibo ang nagalinupad, nga pierde na. Kag si Tito Menjo, iyabana, nagapangayaw man sa bulangan, kundiin may fiesta. Sa sigilagas ang kadaragan, nagtarabog ang ginkabilin nga kayamanan sang ila kamalaman. Makaluluoy ang kabataan, way pait may natapusan. Kunabi ang kwarta, gingamit it hustos pag-eskwela sang kabataan, dako nga grasya ang weltada. For the knowledge achieved by your children is the real wealth which cannot be stolen by others. Maskin mabaligya ang isa ka ektarya nga parayan o kon kapunungan, may bawi kay napa-abogado mo, napa-doktor mo, napa-inhinyero mo ang mga kabataan ninyo. Pagkaubos ang bilis ang isa ka ektarya nga parayan, nagkalisod sila kag nagkamang-kamang na sa kapigaduhon. Maayo na lang, may nabilin pa nga tunga sa hektarya nga ginauma sang iya magulang. Amo ang ginakuhaan sang ila konsumo sa adlaw-adlaw nga tanan. You couldn't cry over that spilled milk anymore. Tungod kay waay na kwarta, waay na panahor. Tita Regine, amo pa nakarealizar sa kamatuuran ang mag-asawa. Nagmahay sila. Dako ang paghinulsol. Nagdangop sa aton Ginoo kag mangayo bulig nga masurpass nila ang kapigaduhon. Sa kaluoy sang mahal nga Dios, na amat-amatan man nila recover ang lapses nila. Doble ila pagkayod. Si Tito V nagakarito sang fresko nga isda halin sa pantalan pakadto sa merkado. Samtang si Tita C nagbakas baligya kinilo nga isda. Nagsugod ng alsa hasta nasupot ang ginansya kag gamit nga kapital niya. Naluoy si Lord, durugadugok manugbakal kag antes alas 12, ubos na ang isda niya. Isa ka adlaw, bigla na mangkot kay nanay na si Subang, graduating son nila sa high school. Nay, sino si Lord Jesus? Hambal ni nanay, magpangamuyo kami kay Lord Jesus para niya kami tudluan sang husto nga answer sa NCEE sa sunod na nga simana. Tinatandugid si Tita C kag mag-explain nga si Lord Jesus ang aton greatest teacher sa bilog nga kalibutan. Nagsunod pa mangkot ang babae, ikaduha nga anak. Ano nanay ang iyagin pang tudlo? Sabat sang nanay, ang napulo nga sugo sang Dios. Ang ikatatlo, lalaki nagpamangkot man. Ano ang pinakauna sa napulo? Si tatay ninyo ang pamangkuta. Suging karaykay sang kamanghuran,
Ang ila tatay, kag mamangkot tay, ano ang una nga sugo sang Diyos? Sabat sang tatay, mahalon mo ang aton mahal nga Diyos, labaw sa nga tanan. Naintindihan? Oo tay. Ang ikaduha, ikatatlo, etc. Gani dapat kita, mga ginikanan, mag-take sang responsibility sa pagtudlo kag pag-istorya sang kaayos ang atong ginatuuhan nga Ginoo bilang provider and protector, mediator and savior, merciful and mindful, counselor and mentor, etc. Sa katuyuan makilala nilang aton mahal nga Dios, gikan pa sa ginabusong siya sang iya nga iloy mahal nga berhen, padayon sang iya pagkabunag hasta sang iya pag-antos sa cross. Alright? Subong na ni. Subong na. Okay. Well, mga kabombo, I guess, hasta na lang gid kita na guro diri, no? Because may ara nga interviewon si Bombo Lindsay. Kag kita naman niya, magapanubalik kita tomorrow. Ha? Obdanay kita sa gihapon and then tapos na naton diri ang aton nga pagdulong sa inyo sa sulat nga ini, sa iya nga episode nga ini, si NB ang nagpadala sa sini nga istorya. So maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow kag sa gihapon ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Standby lang. Okay. Okay. Naga-standby si Bombo Lindsay. Pasulod na. Okay. Ano gid bala? Well, anyway, mga kabombo, magasunod na ha. Inyong mga paborito nga mga dramas sa actors ng KLP. Of course, Tito Yang and Ermitanya, kag ang Provincial Jail, and after that, ang Dear Diary. So, tapuson na lang, boss, ang istorya diri sa aton ni Inbi sa sini nga episode. In particular, ang legacy nga mahimo gid nga mabilin sa aton nga mga ginikanan, sa aton nga mga kabataan. So, pasudlon na naton si Bombo Lindsay. Regine, live kita dari Subo, no? Kaupo ta dari ang businessman kag ang former Ilocos Sur Governor si Governor Luis Chavit Singson. Oo, si Gov Chavit maka-interview kita live. Live ka sa Bumbura. Okay. So, ngayon Go, pumunta kayo sa Western Visayas Transport Summit. And last month po, you vowed to focus sa modernization ng transport system natin dito sa Pilipinas po. Kumusta po, Governor Chavit? Yun ang ginagawa ko ngayon. Focus ako sa modernization dahil matagal ng programa ng gobyerno ito, hindi ma-implement. Dahil pinapadala sila sa land bank para umutang. At mag-down ng payment ng 500 at may porsyento. So sinabi ko kay Presidente, matagal na yan, hindi magawa-gawa, ayaw. Kaya ako na lang mga kapital, ako na magpautang, walang down payment, walang porsyento. Tulong ko sa ating kababayan dahil ang ating kababayan nakakasakit na sa pollution, ang drivers din na kumikita dahil mataas na ang gasolina. So tulong ko sa taong bayan, ako na lang magkapital lahat. Lugi ako dahil mura nilang, ang sabi nila, 3 million ang kuha nila, ang pinakababa. Hinanap nila sa Korea, China, dito, 3 million pinakababa. Pwede ba 2 million po? Sabi nila, hindi, tulong ko, 1 million to lang. Oh. Ako lang buwang na nagsasalitang gano'n. And you have your Okay na. project, you have your flagship project po, a state-of-the-art Egypt. Well, alright. Nautod ang pag-interview ni Bombo Lindsay. But anyway, mga kabombo, it's a minute before 3 o'clock. As I have said, magabalikay kita buwas, ha? Sa aton nga pag-interview diri sa aton nga winner, si Nanay Del sang Zaraga. I'm sure it's gonna be a very exciting nga pag-interview naton sa aton nga lakwachera nga letter sender nga nag-share gid diri sa aton permi, din siya naglagaw, din siya nagkadto at 80 plus, ha? Dumunog 90 si Nanay Del. But anyway, madamong nga salamat, and I guess ara naman si Bombo Lindsay. So panambalikan naton siya, nagapanambalik siya. Bombo Lindsay. Sa telepono nyo, at lalabas sa telepono nyo ito, hindi na kayo pupunta sa bangko, download nyo lang ito. Picturean nyo sarili nyo, meron na kayo bank accounts. Given a chance po, sir, sa Senate, ano po yung mga measures na ipapasado ninyo?
Mga measures po na ipapasa po ninyo sa Senate. Sa Senate, pag manalo ko, unang-unahin ko masa. Dahil ito bangko ng masa eh. Siyempre, unang-unahin ko yung mga mahirap dahil mayaman na nga yung bayo. Saka na lang pangkalahatan. Pero unahin ko, ginagawa ko na. Ito, bangko ng masa. Ngayon naman, gagawin ko, pagka nasa Senate ako, unang bill, gagawin ko, UBI, Universal Basic Income. Ginagawa na sa ibang bansa ito. Gagawin ko yan, batas. Yung tupad na sinasabi, dami nawawala. Nakukutungan kuminsan, nawawala kuminsan. Gawin ko ng batas yan at itatax natin yung mga marami hindi nagbabayad ng tax. Like Netflix. Lahat, yung mga international walang tax yan. Tatax natin para dyan sa UBI. So, ang batas, sanay na akong gumawa dahil nakalit ako sa Congress. So, yun ang unang-una. Ang tawag ko dyan, Chavit 500. May 500, 18 years old and above, hanggang mamatay sila. May 500 sila buwan-buwan. Below minimum wage. Hindi kasama rito mayayaman. Hindi ka kasama. Last, sir, your message po sa mga Ilonggos po dito. Mga Ilonggo, daghang salamat sa inyo lahat. Pagtanggap nyo sa akin dito sa Iloilo. Asahan nyo po na pagka sinuportahan nyo ako, meron kayong senador na buwang na nagpapautang na walang porsyento. At pag pinadala nyo ako doon na senador nyo na buwang, ako kasamang gobyerno magpapatanggal sa mga buwang sa gobyerno. Yan, pumasok na. Yes, live. Gikan dari sa may Iloilo City ni Bombolin si Ermitan Nevada. Pero sa the number 1 and most trusted radio network in the country ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Maraming salamat sa imo Bombolinsi with that paid interview with Governor Chavit Singson. Oras natin, it is now 3 minutes after 3 o'clock. Mga kabombo, as I've said, magabalik kita tomorrow sa pag-interview sa kay Nanay Del. Maraming salamat sa gihapon and inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.